Selâm aleykum, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Saif ATR Qırımnıñ sesi yayında olmalı marafonı çerçivesinde Ana tili kününe bağışlanğan yayınlarımıznı seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, ve meslekdeşim Şevket Namatullayev çalışmaqtamız. Hayırlı aqşamlar! Bazı halqlar içün böyle bir bayram künüdir, ana tilini qayd eteler, ana tilimiz bar dep, belki bir merasimler, tedbirler keçireler, amma yazıq ki, bizim halqımız içün böyle bir bayram degil de, bizim halqımız içün bir matemdir, çünki yıl-yıldan ana tilimizde laf etken insanlarnıñ sayısı ep eksilmekte ve şimdilik bizler Bu tendentsiyanı tek toqtatmaq içün, tilimiz inkişaf ettirilmesi içün böyle bir usullarnı qıdırmağa tırışamız ve ne yazıq ki, böyle bir kelişken mehanizm alâ daa yoq, nasıl halqımızğa bu ana tiliniñ kerekligini añlatmaqnı alâ daa añlatıp ve bizler özümiz de tapıp olamayıq, ne yazıq ki. Ve keliñ şimdi musafirlernen bu Belki bizim muzakerelerni. musafirlerimiz añlatır, belki olar tapıp çıqarır ki, şimdi bu meseleler etrafında Çoq çalışmalar alıp barğan ve bu mesele etrafında bir çoq malümatları olğan insan bizle canlı bağda, Qırımtatar Milliy Meclis azası ve Qırım gazetasınıñ baş muarriri Bekir ağa Mamut. Bekir ağa, selâm aleykum. Allo. Şimdi Fevzi Mamutov Odessadan bizde bağlana. Odessada qırımtatarları birleşmesiniñ reisi. Fevzi bey, selâm aleykum. Aleyküm selâm. Selâm aleykum. Fevzi bey, bizler mına ana tili aqqında laf etemiz. Bilgenimizge köre, siz Odessada böyle bir cemiyet qurdıñız. Anda qırımtatarlarnıñ sayısı çoqmı? Belki böyle bir tam sayısı bellidir? Yetiy bunda qırımtatarlar. Yavaş-yavaş öyle bir konsolidatsion momentler yapayıq. Yetiy degende ne qadar mına? 150-200 adam vardır. Bular çoqusı Qırım işğalinden soñ çıqqan soylar ya da evel de bar ediler? Evel de bar ediler, amma şimdi bu 2014-nci senesi olğan şeylerden soñ, ebet, çoqça adamlar oldı bunda. Askerler bunda, bunda Qırımdan çıqqan askerler çoq, qırımtatarlar, bütün qorantaları asker. Olar da maşallah bunda bize gelip, balaları yırlayıp, qırımtatar tilini ögrenip, öyle yaşay. Zaten bunı soracaq edim, mına, malüm olğanı kibi, eger insanlar, demek, qorantanen bir de bir yerge çıqsa Qırımdan, anda olar böyle kompakt olğan yerlerde, civarlarda yaşaylar ve balaları içün bir de bir, elbette ki, Böyle, nasıl ayta, tögerekler bar, e, olarğa, bilmeyim, Medeniyet merkezleri olsun. Medeniyet merkezleri, bala bağçaları ve ilâhre. Mına, Odessada bu kibi medeniyet merkezler, bala bağçaları, tögerekler barmı, qayda işte bu aileler balalarını berip, olar tilni ögrensinler, medeniyetni, sanatnı ve ilâhre? Men Odessaya geldim, mına, endi üç yıl olacaq, qısmet olsa. Bunda Kelgende bunda bir merkez yoq edi. Soñ yavaş-yavaş balalardan toplaşıp, şu küçük işlerden başlayıp, yavaş-yavaş bir merkez yapmaq o şey keldik, işte, yaptıq. Em de bunda öyle, bilesiz, neden başlayıq düşünip-düşünip keldik, işte, Qırımtatar dilini ögrenmeye aldıq bir oca. Soñ başlandı, işte, bazar künü, er bazar künü bizde qırımtatar dersleri kete. Onıñ içün episi yavaş-yavaş kelip, ögrenip, amma eñ men bellegen eñ öyle kerek şey, qorantalarda laf etmege kerek, ebet. Tek bazar künü kelip, bunda ne qadar o ders olacaq, bir-eki saat olsa da, soñ ketip kene balalardan öz arasından rusça laf etsek, soñ ögrenmeye, bilmeyim, ne qadar yıl kerek olacaq. Merkezge qatnağanlarnıñ sayısı çoqmı? Böyle bir meraqnen kelilermi ya da ana-babaları balalarını böyle bir mecburiyetnen ketireler, aydı balam, selâm aleyküm, aleyküm selâm, böyle bir adiy sözler ögrenmege imkânı olsun dep ketireler ya da balalar kerçekten de aveslenip kele? Yoq, balalar bunda geliy, bunda bizde öyle bir birinci hatta. Bala bağçası, bağçaya oşağan yer bar. Soñ bizde Mefa oca bar, Mefa Umerov, o ögrete işte küçük balaları, soñ Appaz oca bar, o büyük adamlardan çalışıy, ögrete oları. Onıñ içün var işte bizde ne qadar, 12 qoranta er er bazar künü keliy, amma bunda ukrain ukrain balalar da keliy, ukrain qız balalar da kelmeye başladı şimdi, olar da ögreniy. Amma men öyle körsem, bir dane bunda öyle bir Aleksey degen bala bar, oña telefon açsañ, o senden qırımtatarca laf etmeye tırışıy, bizim adamlardan laf etsek, episi bir eñ başından rusça başlaylar laf etmeye. O bizim istegimiz kerek. Mına Gülsüm hanım, bilmeyim, beş-on daqqa ögüne o şeyi söyledi. Adamlarda içinde istek olmasa, ne qadar ögren, ögrenme, laf etmeyceksin sen qırımtatarca da, anglizca da, nasıl, nasıl tilden olsa da. Öyle bütün dünyada 6000 dil bar, amma yarısı endi ölgen diller degen. Em de eñ ağırısı o bizim dilimiz de öyle. O, ondan bir şeyler elbette yapmaya kerek, amma birisine söylemeye sen yapmaq kereksiñ de, demeyip içün, onıñ içün biz başladıq balalardan, özümizden başlayıp, böyle bir dersler yaptıq. Baqarıq ne ondan olacaq. Mına şunı soramağa istedim. Siz ayttıñız da, istek lâzim dep, qırımtatar tilini ögrenmek içün. Ya siziñ fikriñizce, bu istekni uyandırmaq içün qalplerde, aqıllarda, tillerde ne yapmalı, nasıl böyle bir usullarnı teklif eder ediñiz? Men bilesem, mına bir güzel araba, er adam bir başqa er adamda bir güzel araba körse, o da öyle istey. Onıñ içün biz başqa milletlere baqıp, baqıñız, şimdi adlarını söylemeycemiz, başqa bar bizim aramızda öyle milletler, kimin arasında olmasa, amma özüniñ dilinden laf ete. Laf etmese, biz, menim yaşayışımda öyle oldı, biz Amerikaya bardıq, onda bir taksi, taksist bizi aldı, bizim dostumız armen, armen bala. Ermeni. Olar, o, ya, olar öz arasında başladılar laf etmeye, anası anglizca da kerekmi, bir şey kerekmi. O birisi Amerikada yaşay, bu Ukrainadan keldi. Olar laf etip, bir-birinizi, bir-birini añlayıp, ana bizim, bizde öyle olmay. Onıñ içün de, bekim de, onıñ içün bizim milletimizde o qadarlıq birlik yoqtırdır. Öyle biz, bizim başımızda, bizim, bizim canlar, canlarımızda episi bir ana tilimiz o qadarlıq yoqtır. O, onı kerek başqa milletlere baqıp, başqa milletlerden пример alıp, men öyle düşüneyim. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Fevzi Büyükten Mamutov. büyük teşekkürler. Amma şunı qayd etmege isteyim, Fevzi bey, men yañlışmasam, siziñ şiveñiz böyle maña yaqın şivede, bir Sudaq şivesinde laf etken kibisiñiz. Aqiqaten de şivelerni qorçalamaq da çoq müim. Çoq sağ oluñız şiveñizni saqlağanıñız içün. Doğru, Sudaq, Sudaqtan biz. Sağ Çoq sağ oluñız, ol, Fevzi Fevzi. bey. Fevzi Mamutov Odessadan, Odessa qırımtatarları cemiyetiniñ yolbaşçısı, mına 3 yıl evelsi anda barıp, añladı ki, böyle bir cemiyet olmaq kerek dep, şimdi mına balalar içün böyle bir dersler keçireler. Keliñ şimdi Qırımda yazılğan balalarnıñ böyle bir videosını baqayıq. Bu balalar ana tili ne olğanını, nasıl etip ana tilini ögrengenlerini ve ne içün ana tilinde laf etmekten utanmağanını añlatalar. Bu videolarnı Qırım Junior leyhası çerçevesinde çıqardılar. Ana-babalarğa, bu leyhanıñ yolbaşçılarına teşekkürler bildiremiz. Birinciden, olar böyle bir güzel sorav balalar arasında keçirdiler. Keliñ. Bir balaydan başlayıq da, böyle çoq bir balalarnı bugün kösterecekmiz. Ana tilim, menim tilim. Birinci sözler ana tilinde işittim, Birinci sözler ana tilinde ayttım. Başqance olmay. Bizim qorantada anam ve baba biznen ana tilinde laf eteler. Milliy mektepte aftada eki kere ana tili ve qırım edebiyat ders keçe. Men tizenen kitap oquyım. Men sevem video baqmağa, amma biz içün ana tilinde video yoqtır. Utanmaq öz tilinden, öz vatandan, öz qorantadan, umumen utanmaq mümkünmi? Biz bizimki tilini yahşı bilmeyik, amma onı kerek ögrenmege, men bunı añlayım. Tilimiz yaşasın. Ana tilinde laf etmege ögrenmege kerek. Men saydım, künde bir, eki söz ögrenmek, yılda 700 söz bilecem. Millet tilsiz olmay. Mına bile Maşallah bizim sadece raqamlar mına, balaçıqlarımızğa. eñ azından bir-eki söz, demek bala, mektepke barğan bala bile ögrenip başlasa, on yıl devamında, men bilesem, bu Seyran Üseinovnıñ luğatında olğan er bir sözni ögrenecektir ve inşallah qullanacaqtır. Böyle qolay, qolay usul qardaşımızda. Şevket, men daa bir balaçıqnı, qızçıqnı şimdi beraberlikte diñlemege teklif etem. Arzı Nimetulayeva degen bir qızçıq bar, onı diñleymiz. Maña ana tili, bu eñ tatlı tili dünyada, çünki men qırımtatarım. Men ana tilini ögrenmedim, men onı, men qaçan da evlât edim, Men oldım, dünyağa kirdim. Men onı birinci eşittim ve birinci ögrendim. Başqa men tilini bilmeyim. Men özümniñ tilimden utanmayım. Ne içün meni utanmağa maña kerek? Başqa milletler özüniñ tilden utanmaylar, laf eteyler. Kavkazlar, azerbaycanlar, özbekler. A bizge Kerek böyle hazar rusça laf etme. Qaçan bizge keleler musafirler, olar hazarca bizim balaçıqlar laf eteler. Marşrutkağa oturasıñ, qırımtatar qartanalar özüni torunçıqlarnen qazaqça laf eteler. Men böyle begenmem, men özüni tilde laf etecem. Menim arzum Menim qırımtatar tilini, ana tilini, yoq olmasın. Lütfen, lütfen, ana-babalar, qarbaba-qartanalar, özüni balalarnen lütfen laf etiñiz qırımtatarca. Til olmasa, ne siz bolarsız yapmağa, men añlamam. Bizim dülber yırlarnı olmaycaq, şiirlerni, fesçikler, Dülber anterler qayda olacaq, onı yoq olmaycaq ve bizim tilini qaçan olmaycaq. Nas biz bolacamız tilsiz yaşamağa, nas? Til olmasa, armançıq olmaz, til olmasa, gazetler olmaz. Lütfen, oquñız gazetler, armançıqlar, şiirler, yırlar. Çünki qaçan böyle yapasıñ, qırımtatarlar çoqça olacaq. Lütfen, böyle olsun. Sayğılı dostlar, mence mında qoşacaq da bir şey yoq. Mına Arzı qızçıqnıñ aytqanınıñ er bir lafı altında imzamıznı qoyamız. Atta biz, biz Şevketnen, Şevket menden daa yahşı laf ete ğaliba. Arzığa büyükten-büyük maşallah ve Türkiy dünyalarda böyle çoq müim bir ata sözü bar, deyler ki, ya böyle qartnı diñle, ya balanı diñle. Aqaten de em qart ikmetli şeylerni ayta ve bala olğanına baqmadan, sekiz yaşına olğanına baqmadan böyle eki daqqada halqımıznıñ kelecegi içün şimdiki, yani zamanı, keçmişi ve ilâhre ve bütün böyle em siyasiy, em stratejik kerek olğan şeylerni Arzı degen qızçıq böyle eki daqqağa kirsetti ve ayttı, mence, mükemmel oldı. Ve Ayşeniñ bitasına da, Ayşe Nimetulayevağa teşekkürler bildiremiz. Bazı vaqıt Facebook saifede de Ayşeniñ videosını çıqara, böyle bir subetlerni yerleştire. Köremiz ki, qırımtatar tili qorantada yaşay, Arzı da nege kerek olğanını, til neden, nege müim olğanını episini añlattı, men bilesem, añlamağan adam endi olmağandır. Çoq sağ olsun, Arzı. Bizim yayınımızğa işe şimdi Mamure Çabanova qoşula, Qırım ailesi ocası. Mamure hanım, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar olsun. Sağ olun, Cümlemizge cümlemizge. hayırlı aqşamlar olsun. Qırımtatar tilimizniñ vaziyetini alacaq olsaq şimdi, yani Mamure hanım, ne aytarsız, nasıl bir seviyede şimdi bizim tilimiz? Ğayıp ola demek doğru olurmı? Elbette, ğayıp ola demek mümkün, amma mına böyle Arzı qızımız kibi qızlarnı körgende añlaymız ki, tilimizniñ kelecegi bar ve böyle Arzı kibi qızlar çoqça ve balalar olsa, elbette, tilimiz yaşaycaq, tilimiz olacaq, inkişaf etecek ve çoq yıllar devamında dan ğayıp olmaycaq. Amma, yazıq ki, böyle Arzı kibi qızçıqlar çoq degil. Ve onıñ içün bunda, elbette, biz, ocalar, elbette, qorantalar, ana-babalar bunıñ içün çalışmaq kerekmiz ve balalarımızğa, bizim kelecek nesilimizge yardım etmek kerekmiz, kelecekte tilimiz ğayıp olması içün. Bilemiz ki, Qırım ailesinde oca olaraq böyle raatlıq künleri ve bir de bir iş künü de dersler keçirile, balalar toplaşa. Bundan evel Odessada yaşağan Fevzi Mamutovnen laf ettik, olar da böyle bir kiçkene merkez yaptılar. Qırım ailesi ise endi beş yıllığını, yañlışmasam, qayd etti, yüzge yaqın bala qatnamaqta. Mında Kiyevde qırımtatar müiti saqlanması, asıl da böyle yapılması içün fursatlar peyda oldımı? Balalar Qırımda olğanı kibi müitni duyalarmı? İşte biz, elbette, qolumızdan kelgeni qadar bunı yapmağa tırışamız. Men özüm Qırım ailesi merkezinde eki yıldan berli çalışam. Ve, elbette, büyük qıyınlıqlarğa rast kelemiz, çünki, birinciden, biz mında balalarımıznı latin urufatında ögretmege tırışamız ve bu yerde bizde, elbette, kitaplar yetmey, malümat çoq degil. Onıñ içün bütün derslerni, bütün vazifelerni, er şey yapqanımıznı biz, ocalar, özümiz azırlaymız, özümiz bunı episini yapamız. Yani latin urufatında ögretmek içün şimdi böyle bir programmalar işlep çıqarılmadımı? Siz bu programmalarnı özüñiz tizesiñizmi? Nasıl demek? Programmalar elbette degil, amma biz şunı da alamız manasılında, e, yani bütün ne derslerni özümiz azırlaymız, nasıl sarf berecekmiz, e, bunı bir tertipke ketiremiz, yani nasıl mevzular berecekmiz, bu sarfnı bu mevzularğa kirsetemiz, e, ve beraberlikte böyle interaktiv, meraqlı şekilde bu derslerni keçirmege tırışamız, çünki, elbette, Biz bilemiz, mına bu Qırımda şimdi olğan kitaplar ve asılında kirill urufatınen yazılğan episi kitaplar, olar böyle eski şekilde yapılğan. Şimdi anda pek çoq sarf ve bir meşğuliyet yanında berile. Amma böyle biz de mektepte böyle oqudıq. Şimdi biz ise biraz mına böyle zemaneviy şekilde, mına bu ingliz tilinde olğan ders kitapları kibi öz derslerimizni özümiz azırlap, mına böyle şekilde keçirmege tırışamız. Ve şimdi mına bu sene Qırım ailesi teşkilâtı biz bir leyha yazdıq ve destek qazandıq. Bu Kanada elçiligi tarafından desteklene. Şimdi ocalarnen beraber biz azırlaymız mına böyle A bir, A eki ve B B bir seviyelerini altı yaşından 12 yaşqa qadar mına böyle balalar içün ders kitapları ve defterlerni qısmet olsa azırlaycaqmız ve kelecek sene olar endi derc etilecekler. Yani bular da mümkün aytmağa bizim yapqan derslerimiz esasında olacaq. Yani olar da anda kirsetilecek, mına böyle beraber olacaq latin urufatı. Bu qullanılmalarnen tek Qırım ailesine qatnağan balalar qullanıp olacaq ya da böyle bir internet ağlarında da tapıp, belki Qırımda yaşağanlar, Herson vilâyetinde bir çoq vatandaşımız, balalar yaşamaqta, olar da qullana bilecekmi? Baqıñız, Qırımğa kelgende men şimdi bunı aytıp olamam. Ne içün? Çünki biz bilemiz ki, Qırımda latin urufatı yasaqtır. Anda kirill urufatınen ögreneler balalar ve tek balalar degil, e, bütün matbuat, kitaplar, mına bu bütün er şey kirill urufatınen. Onıñ içün anda nasıl olacaq men daa bilmeyim, amma mında, elbette, ilk nevbette bu bizim merkezimizniñ balaları ve yaqında keçken sene siz hatırlaydırsıñız, Qırım ailesi bir. Qırım ve qırımtatarlarnıñ tarihı adlı kitabını derc etken edi. Onı siz qırımtatar tiline çevirdiñiz, doğrumı? Bu kitabnı men tercime ettim. Tebrikleymiz sizni bu şu sırada. Çoq sağ oluñız yapqan faaliyetiñiz içün. Allah razı olsun. Ve mına bu kitap kibi o tek bizim merkezimizniñ balaları içün degildi. İlk nevbette, elbette, bizim balalarımız olacaq, amma soñ planlaştırıla bunı Ukraina boyunca, belki de diger merkezlerge, diger mekteplerge ve qısmet olsa, asılında mına bu şimdi tasil Nazirligi tarafından eger de er şey doğru bir tertipke kelse, belki de mekteplerge de, ne yerde, bizde qırımtatar tili ögrene ya da ögrenilecek, belki de anda da olar soñ berilecekler. Mamure hanım, şunı soramağa isteyim, mına biz Şevketnen bir qaç müddet devamında endi bu meseleni yayınlarımızda muzakere etemiz ki, biz mektepte qırımtatar tilini ögrendik, amma biz kiril urufatına ögrengen edik, yani böyle biraz old school kişilermiz Şevketnen. Ve şimdi körgenimizge köre, böyle latin urufatı şimdi teşviqat etile. Siziñ fikiriñizce, latin urufatınıñ kirillitsanen qıyaslanğanı vaqıt hususiyetleri ve incelikleri ve daa güzelligi neden ibaret? Yani ne içün latin urufatına keçmeli? Bu bizlerge ne bere? Men de siz kibi old school andandırım. Kirill urufatınen ögrendim ve doğrusını aytsam, endi Üç yıl evelsi mına böyle bütünley latin urufatına men tek üç yıl evelsi keçtim. Yani evel maña da biraz böyle qıyın oquması, yazması körüne edi. Amma soñ mına böyle menden dersler berip başlağan soñ, talebelerimnen çalışıp başlağan soñ añladım ki, birinciden, elbette, biz latin urufatınen ögrenecekmiz, çünki bu, birincide, bu bütün türkiy dünyağa bizge yolnı aça. Elbette, biz Olarnıñ, belki de, kitaplarını, bazı tam haberlerini ya da malümatnı oqup olacaqmız, olarnı añlap olacaqmız ve aynı şekilde olar da bizni, yani birincide, elbette, bu türkiy dünyağa yaqınlaşmaq içün. Amma şunı aytmaq isteyim ki, elbette, eger biz kiril urufatını bilsemiz, latin urufatına keçmesi ağır, ağır degil. Yani anda, elbette, ne içün latin urufatı yengilce? Çünki mına bu çoqusı balalar da şimdi añlamay, e, olar yani köreler, mına bu q arifi bizde bar, e, ñ arifi bar, ğ ve, elbette, bu kiril urufatınen bu bir ses, amma eki arif, eki arif, e, amma bir ses. Eger de biz şimdi, yani menim altı yaşında, yedi yaşında talebelerim, olar şimdi birden latin urufatınen ögreneler ve olarnıñ ögünde böyle sual peyda olmay, A nasıl bu k ve hattıdan bir işaret yanında k, qım, hım nasıl oqulacaq ya da bu k arifi? Yoq, olar birden köreler bu arifni, sen añlatasıñ bu k arifini olğanı, e, qabaq, misal olaraq. Ve olar mına böyle c arifinen de aynı. Çünki kiril urufatınen ögrengen balalar, olar başında qıyınlıqlarğa rastkeleler. Mına bu c arifini olar dj dep oquylar. Dj dep, e. E, latin urufatı olsa, bir arif, bir ses, c. Ve olar birden añlaylar, alışalar ve böyle ögrenip, elbette, telâffuzı, telâffuzı bu yerde doğru başından ola. E, ve yazılışında da, elbette, bu qolaylı ve yengilce, doğruca. Onıñ sesi ve arifleri. Qırım ailesi teşkilâtında şimdi ne qadar balalarğa ders beresiñiz ve olarıñ yaşları ne qadar? Bizde aslında Qırım ailesinde eki qırımtatar tilinden ocası bar. Bizde yani balalar men ve Elmira Kurtullayeva, daa bir ocamız. Men çalışam ufaq balaçıqlarnen, bu dört-beş yaşında. Mında asla başqa programma demek mümkün. Olarnen sen uydurasıñ nasıl oyun şekilde, nasıl yırlap, masallar belki de kösterip, böyle tilni ögrenmek. Soñra bar endi altı, yedi, sekiz yaşında balalar, yani bu birinci, ekinci sınıflar, bular da menim balalarım. Mına olarnen biz endi latin urufatını ögrenemiz, yazamız, oqumağa bilemiz, olar endi biraz oquylar. Ve menim eñ büyük gruppam bar, bu endi 12 yaşından 17 yaşına qadar balalar. Ve mına men bilesem, eñ qıyınca olarnen çalışmaq. Ne içün? Çünki küçük balalarnı, e, men olarnı şimdiden ögretem mına bu latin urufatına. Büyükleri ise alıştılar, bile ediler, e, kiril urufatını. Şimdi men olarnı eki yıldan berli mına bu latin urufatına endi keçirmege. Zorlanam degil, amma olarnı keçirmek ve alıştırmaq içün bu luğatqa, men bilesem, vaqıt kerek olacaq. Yani ufaqlarnen başından başlasaq, mına böyle qolayca olur. Ve eki bizde ortancı gruppa bar, bu endi doquz yaşından 12 yaşqa qadar, bu menim gruppalarım degil. Ve anda da bizde eki gruppa bar, ortancı balalar. Yani beş gruppamız şimdi bar. Çoq sağ oluñız, Mamuriye hanum, işleriñizde muvafaqiyetler tileymiz. Büyükten-büyük teşekkürler. Qırım ailesi vatandaşlıq teşkilâtınıñ ocası Mamuriye hanım Çabanova bizle canlı bağda edi. Biz şimdi Qırımnen bağlanacamız, amma bundan evel keliñ de Qırımda Qırım Junior teşkilâtı tarafından, birleşmesi tarafından yazılğan balalarnıñ añlatmalarını diñleyik, ana tili olar içün ne olğanını ve nasıl etip ana tilini ögrengenlerini. Keliñiz, soñ ise subetimizge keçerik. Biz qırımtatarlarmız. Bizim ana tilimiz, bu qırımtatar tili. Ana tilini men balalıqtan eşitem. Biz qorantamızda tek ana tilinde laf etemiz. Tuvğan til, bu bizim urf-adetlerimiz ve medeniyetimizdir. Men qırımtatarım. Bu menim ananıñ, babamnıñ tili. Bu menim tilim. Küçük olğanda, bebek olğanda anam maña anam tilinde anneni yırlardı. Anam tilinde masallar oqurdı. Men pek sevem ana tilimi. Ana tilinde biz kitaplar oquymız. Multfilm baqamız, şiirler ezberleymiz, kitaplar oquymız. Qırımtatar tilinde mecmualar oquyım. Balaçıqlar içün Almançıq, Almançıq mecmuasını oquymız. Gazetalar oquy ana tilinde babam. Biz internetten ana tilinde videolar baqamız. Çünki men pek sevem ana tilimi. Çünki men kimseden utanmayım, ana tilinde laf etem. Ana tilinde çoqça kitaplar olsun. Menim dostlarım episi ana tilinde laf etsin. Evlerde er şey ana tilinde olsun. Yaşasın bizim Vatanımız ve bizim ana tilimiz! Men istedim söylemek, ana tilinde pek çoq kitaplar neşir etilsin, teleperedaçalar çoqlansın ana tilinde, çoq multikler ana tilinde olsun. Menim bütün dostlarım ana tilini bilsin ve meni añlasınlar. Ana tilim İnkişaf etsin. Bizim halqımız epsi ana tilinde laf etsin. Men er kesnen ana tilinde laf etmek tırışam. Men ister edim, bizim ana tilimiz coyulmasın, inkişaf olsun. Ve er kes ana tilinde laf etsin. Eñ tatlı şey, eñ tatlı şey qırımtatar tilimiz. Eñ tatlı şey qırımtatar tilimiz, bu Karaçüller, ağa-qardaşlar, dört tane, dört taneler, üç qızçıq, bir oğlan, mına episi ana tiliniñ müimligi aqqında bizlerge ve seyircilerimizge añlatmağa tırıştılar. İnanam ki, Er kesge olarnıñ aytqan fikirleri, tüşünceleri barğandır, añlağandırsıñız. Şu sırada bu diñlegen balaçıqlarımıznıñ ana-babasına da büyükten-büyük teşekkürlerni bildiremiz. Em böyle şekilde balalarnı yetiştirgeniñiz, tilni ögretkeniñiz içün aqiqaten de pek qıymetli. Mında bütün qırımtatar halqı adından sizlerge Teşekkürlerni bildirmege isteyim. Mence, bütün qırımtatar halqı qarşı çıqmaz. Qarşı çıqmaz, ğururlanmaq kerek böyle qorantalar, böyle terbiye bergeninen. Çoq sağ oluñız. Yayınımızğa ise Qırım gazetasınıñ muarriri Seyran ağa İbraimni bağlamağa isteyim şimdi. Seyran ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Baqqandırsız, balalarnı eşitkendirsiñiz, zevqlandıñızmı biraz? Avle balaçıqların körsem, kelecegimiz olacağına ümüt tekaran besleyler. Sağ olun, böyle leyhalar azırlağanıñız içün. Seyran ağa, mına til meselesini muzakere etecek olsaq, siziñ fikriñizce, bugün qırımtatar tiliniñ alını nasıl tasvirler ediñiz? Gülsüm hanım, mına bu halqnı halq olaraq saqlaycaq til, din, Vetan deyler. Bular episi müim halqnı saqlamaq içün. Amma men bularnıñ içinden eñ müimin til dep sayam. Neçün degende, mına bir bir yedi-sekiz yıl evelsi menim elime Bagrat Şinkubanıñ kitabı tüşken edi, Ubıh halqı aqqında, Posledniy iz uşedşih. Anda çar Rusiyesi, çar Rusiyesi bu Abhaziya topraqlarını zapt etkende, olarnı öyle alğa qoya, Buların boysundırmaq içün ya da siz Kuban çöllerine keteceñiz, ya da Türkiyege keteceñiz dep usul qoyalar. Olar endi Türkiyege ketsek, biz iç olmadım dinimizni saqlarıq dep saylaylar Türkiyeni ve anda bütün ufıq halqı anda köçeler. Amma anda asırlar devamında şu ubıq halqından bir adam qala, Zaurkan degen adam, bu da soñ keçine, bütün bu olıp keçken vaqialarnı yazuv şekilde qaldıra. Onda bu abhaz şairi, yazıcısı Bagrat Şinkuba tapıp, kitap çıqara. Aytacağım, bütünley bu ubıq halqı Vatanı, dinini saqlaycaq olıp Türkiyege kitip, halqını da ğayıp etti. Onıñ içün, amma alsaq çingenelerin, çingeneler özü Hindistanda peyda olsalar da, olar bütün dünyağa darqalğan, amma Vetanı yoq olsa da, olar tilini saqlaylar. Men aytacağım, mında bu din, Vatan, olar episi müim, amma bulardan da içinde eñ müimi bu tildir. Çingeneler aqqında ayttıñız, belki bizge kerçekten de çingenelerni bizlerge celp etip, bir master-klasslar keçirseler, men de şaşam, bizde Qırımda köyde yaşağanda ekdane böyle bir tabırda yaşay ediler, olar asla demek özara rusça laf etkenini eşitmey ediñ, keçesiñ, öz tilinde laf eteler, birevge muracaat etecek olsa, o zaman tek rusçağa keçe ediler. Demek, kimse añlamaydı, ne aqqında laf eteler, kiçik balalar eki-üç yaşına laf etip başlağan, tek ana tilinde, bu çingene özleriniñ tilinde laf ete ediler. Olarnıñ nasıl bir, deyim, ğayesi bar edimi, nesi bar edi, men añlap olamayım, çünki bizlerde, biz böyle bir büyük halq edik de, coydıq. Çingeneler bir kiçik böyle bir taborlarnen yaşaylar, mektepi yoq, bir şeysi yoq, amma tilni saqlaylar. Olarğa ne yardım ete? Aslında bu çingeneler fenomeni çoq meraqlı bir fenomen, çünki bütün dünyada öyle zaten, Qırımda sadece degil, bütün dünyanıñ ülkelerinde yaşağan böyle küçük taborlarda çingeneler özleriniñ tillerini saqlamaqtalar. Eki, Şevketniñ aytqanı kibi, eki, üç kişi olsa bile, yani bu fenomenni siz özüñiz añladıñızmı? Belki bizden, bizge andan bir, bilmeyim, Tecribe olardan almaq. tecribe çıqarmaq kerek. Siz, siz, belki mına bu şimdi til saqlav meselesini kerçekten Şevket bey aytqanı kibi, belki olarnı celp etmek kerek. Olardan ögrenmek kerek. Mına olarnıñ institutları yoq, mektepleri yoq, amma olar öz tilinde laf eteler. Amma bizim halq, bizim halqımıznıñ arasında öyle soyları bar, rus, ana tilinde laf etseñ, açuvlanğan kibi olalar. Böyle qorantalar da bar. Men deycegim, eñ esası, ebet, aytalar, qorantadan başlamaq kerek, balalıqtan, o doğru. Amma qorantada eñ birinci milliy añ, milliy duyğu olmaq kerek. Milliy añ, milliy duyğu olğan qorantağa anda Til meselesi, Vetan meselesi, halq meselesi turmay. Ana o epsini qaplap ala, milliy olğan qoranta. Anda olar balalarına endi özleri, onı kimse mecbur etmesen, balalarına laf etmege tırışar. Eñ birinci bizge milliy añnı aşlamaq kerek qorantalarğa. Mına şimdi, mına UNESCO malümatlarına köre, mına dünyada yedi biñe yaqın tilden eki yarım biñi havf astında deyler. Çoq teessüf ki, bularnıñ sırasına bizim halq da kire. Amma mına bu, nasıl deycegim, bu ana tilini saqlamaq bile kontseptsiyalarını ATR kanalı Qırımda olğanda yañı-yañı leyhalar ile mına bu tercime, multfilmler tercime etile edi, yañı leyhalar ana tilinde tekaran ana tili inkişaf etkeni körünip başlağan edi, duyula edi o. Amma Ukrainağa ketken soñ, ebet, anda maddiy taraftan da çoq zorluqlar çekesiz siz. Bu, buna, ebet, mındaki ükümet de yardım ete, bizim tilimizni ğayıp etmege. Amma bu kütleviy haber vastaları da çoq müim rol oynay ana tilini ögrenüvinde. Em de birinci nevbette devletçilik. Bizim, ebet, devletçilik bizim beklesek, o, onıñ içün küreşmek kerek. Amma devletçiligimizni mına bugün de bugün biz ana tilinen tiklemek kerekmiz. Ana tili ğayıp oldımı, misal içün, din, dinni saqlap qaldıñ, amma tiliñ ğayıp ettiñ, sen halq olaraq endi coydıñ, sen musulman olaraq qalasıñ. Sen musulman ol. Mına musulman memleketleri bar, araplarnı alın, anda qaç arap tilleri bölük nemeleri bar, şiveleri. Alın türkiy musulmanları, türkiy tiller musulmanı. Olarnıñ da öz qazaqları, özbek, azerbaycan, episi musulman, amma olarnıñ özleriniñ tili bar. Amma böyle tilleri olmasa, olar musulman olaraq qalacaq. Onıñ içün bizge bu halqımıznı saqlamaq içün bizde ebet tilin, tilin, tilin inkişaf etmek kerek, tilini menimsemek kerek, tilini aşlamaq kerek. Tilini aşlamaq içün de eñ birinci milliy añnı, milliy duyğunı aşlamaq kerek balalarımızğa, qorantalarımızğa, halqımızğa. Seren ağa, böyle şey soracaq edim, keliñ de böyle bir mesülietli, deyim, qabaatlı degil de, mesülietli insanlarnı belgilemege tırışayıq. Sürgünlikten soñ alsaq, bu dört nesil ola, demek, endi dünyağa keldi. Birinci nesil, bu bizim bita-qarbalarımız, bu yigirminci, otuzıncı, qırqıncı seneleri doğğan insanlar, olar 100% ana tilini bile edi. Ekinci nesil, bu bizim ana-babalarımız, demek, ellinci, altmışıncı, yetmişinci seneleri. Soñ üçünci nesil bizler, endi dörtünci nesil bizim balalarımız. Qaysı bir nesil böyle bir hata yaptı da, kelecek nesilge ana tilini aşlatıp olamadı? Sizcesine, mesüliyetli qaysı nesil mesüliyetlikte şimdi? Mesüliyetli, menimcesine, Şevket bey, mesüliyetli mına sen sayıp keçken nesilden üçünci nesil. Çünki ana-bala, ana sürgün olğan bitalarımız, qartanalarımız, qartbabalarımız, olar sürgün olundı, mından tilnen kettiler olar. Olar mına cenkten evinde, evel mında qırımtatar tili müiti üküm sürdi. Mında olğan mına babam, rahmetli babamlar hatırlay edi, ruslar, diger milletler de bizim tilde laf ete ediler. Amma olar ketken soñ, olar öz tilin, ana tilinen kettiler. Olar öz balasına, olar rus tilini bilmediler, öz balalarınen ana tilde laf etip, ana tilini aşladılar balalarına. Amma ondan soñki nesil endi, bu, endi ebet, anda böyle edebiyatımız yoq edi, ondan soñki nesil endi başqa tillerge alıştı, başladılar rus ve diger millet tillerinde laf etmege. Mına menimcesine bu üçünci nesil mesüliyetlidir bunda. Amma üçünci nesilden soñ cezasını çeke dörtünci nesil. Mına bizge bu şındık mına bu mına çoq güzel böyle leyhalar balaçıqlardan azırladıñız, azırlandı. Mına bu balaçıqların bizge ep arttırmaq kerekmiz. Mına arttırmaq kerek degende, mına matbuat aqiqaten de bu meselede çoq müim. Mına Qırımda qırımtatarlarını, qırımtatar tilini inkişaf ettirmek, teşviqat ettirmek içün yeterli derecede matbuat vastaları, yani qırımtatar tilinde yazğan matbuat vastaları mevcutmı? Mında şimdi Yıldız mecmuası Qırım gazeti, Yañı dünya gazetası qaldı. Bir de balalar içün Armançıq mecmuası çıqa. Ebet, bu az. Em de mında Qırımda işte mına bu buların milleti çıqsa da, onı çoqusı halq buna neme etmey, boysunmay. Milletine, Vetan sevdasına. Mında müitin yarat, Mında, ebet, devletçiliknen çoq şey bağlı, amma devletçilik olsa, mında nasıl işandırdı, bular kelgen soñ işandırdı üç til devlet tili olaraq, amma o birisi kütülmey, ukrain tilini ğayıp ettiler, bütünley derslerni alıp taşladılar. Bizim til ğayıp olmaqta, çünki mecbur ile olar kelgende arizalar yazdıra ediler, biz qırımtatar tilini ögrenmege istemeyik dep arizalar yazdırta ediler, bizim halqımıznıñ ana-babalarına. Çünki olar eger tim üç devlet tilini ilân etkeni kibi oların amelge keçirgen olsalar, olarğa isteysiñmi, istemeysiñ, üç tilde böyle bir arizalar olmaq kerek, üç tilde diger milletlerni de ögretmek kerekler. Amma bu tek sözde oldı, amelde bu şey yoqtır. Mında şimdi eñ esas özleriniñ tillerini olar inkişaf eteler, amma diger tillerini yavaş sıqlaştırmaq, ğayıp etmege tırışalar. Men özüm de hatırlayım, 97 senesi mektepke barğan edim, 98-nci seneden, demek ekinci sınıfqa barmastan evel qırımtatar sınıfları açıluv böyle bir programması Qırım boyunca başlanğan edi, demek bizim köyümizde de qırımtatar mektebi açılğan edi, o zaman, demek ana-babalarğa, qırımtatar balalarınıñ ana-babalarına kelip ariza yazdırta ediler, balalarıñıznı beriñiz dep, çünki biz birinci sınıfnı rus tilinde oqudıq, ekinci sınıftan başlap böyle bir imkân açıldı, amma bazı insanlar Bazı ana-babalar qorqa edi balalarını bermege, demek çünki böyle bir telükeler ayta ediler, qırımtatar sınıfına barsa rus tilini az ögrenecek, demek rus tilini zayıf bilecek, amma Allağa şükür, rus tilini de, ukrain tilini de, qırımtatar tilini de ögrendik, demek bir şeyge, bir şey de keder etmedi. Sizcesine, qırımtatar tilini şimdilik yaşlar arasında populâr etmek içün nasıl bir usullar bar? Usul, usullarnı men, men, menimcesine aytam da, kene de bu er bir insannıñ özünen bağlı, Şevket bey. İnsanda olmasa, aytam da, bazıda mına bu rus tilinde semetdeşlerimiznen laf etece, laf etseñ, rus tilinde olar açuvlanğan kibi olalar. Özümizden bağlı. A, mına men bir misal ketirmege isteyim. Mına bu halqımız ağır, ağır alda qalğanda halq birleşe, teessüf ki. Mına ukrain devrinde Mına Qırım Ukraina devrinde yaşlar arasında böyle bir milliy simvolika taşığan, bayraq, maşinasına bayraq qoyğan yaşlarnı körmez ediñ. Amma ağır alda qalğanda, mına şimdi Allağa şükür, yaşlarımız bu milliy simvolikalarnı taşıylar, gimnimizni diñleyler, tırışalar. Mına bu ağır alda qalğanda halq birleşe. Tek aran bir boşaştırsañ, halq başlay özcesine neme. Soñ Mına çoqusı bizim iş adamlarımız bar. İş adamları çoqusı para peşinden. Ebet, o da kerek, onsuz yaşayış yoq. Amma paradan ğayrı, para, sen o bir dünyağa paranı alıp ketmeyceñ. Kefen cebi yoq. E, e, doğru aytasıñ, Gülsüm hanım. Mında halqıñ içün yardım etmek kerek, halqıñnı saqlap qalmaq. Halqıñ saqlandımı, sen de saqlandıñ. Eger keçinseñ bile, halqıñ seni hatırlaycaq. Seniñ parañ seni hatırlamaycaq. Onıñ içün mına bu iş adamlarına da, ebet, muracaat etmek kerek, bu til inkişafına öz isselerini qoşsunlar. Soñ mına iş adamları, böyle, men, men diycegim, erbaplarımız, ziyalılarımız, buların eñ ziyade ana tilinde qonuşmalar, qonuşsalar. Bütün, işte, ebet, ağır vaziyet, amma bütün mına bu halqnı saqlamaq içün tırışmaq kerekler, er taraftan bu tilin saqlamağa, halqnı saqlamağa. Ana tilin saqlasaq, biz, ebet, Vatanımıznı da saqlarıq, devletçiligimizni qurarıq tilnen. Amma til ğayıp olsa, menimcesine, men bu teessüf ki, millet de ğayıp ola bile. Ebet, dinni saqlasa bile. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ ol, Naser anağa, amma men ümüt et. Eger mümkün olsa, men Şiir yazğan edim til aqqında, men oquyım da. Buyurıñız, buyurıñız, çoq memnün olurıq. Devletimizni Vatanda ana tilnen qurayıq. Milletim ana tilinen Qırımda asıl olğan. Hanlığım ana tilinen devletimizni qurğan. Qırımnıñ er köşesinde tilimiz üküm sürgen. Mında yaşağan milletler tilimizde laf etken. Ana tilde Vatanımnıñ dağ qayası añılğan. Çatır dağnıñ töpesinden tilimiz yañğırağan. Irmaqlar Qara deñiz yalısınen öz tilinde körüşken. Sürgünlikte ana tilge sadıq olıp yaşadıq. Ezseler de, boğsalar da tilimizni saqladıq. Halqımıznıñ negizidir baldan tatlı tilimiz. O bizim keçmişimizdir, em de kelecegimiz. Baltalanğan tilimizge ölmege yol bermeyik. Zengin ana tilimizni ğayırdan biz tikleyik. Öz tilini ğayıp etken millet olıp qalmayıq. Bir zamanda qoqu saçqan çeçekni qurutmayıq. Ana tilini ana kibi can-yürekten seveyik. Geceleri tüşümizde ana tilini köreyik. Ana tilimizden yatıp ana tilnen turayıq. Ana sütünen evlâtqa ana tilini aşlayıq. Ana tilde tüşüneyik, oquyıq em yazayıq. Ecdatlarday ana tilge sadıq olıp yaşayıq. Bülbüllerniñ hoş sesleri tilimizni añdırsın. Asret olğan Vatanımız. Tilimiznen yaraşsın. Tilimiznen ğururlanıp daim ögge keteyik. Ana tilni bayraq etip köklerge kötereyik. Tilimizden utanmayıq, ayaq astı almayıq. Devletimizni Vatanda ana tilnen qurayıq. Sağ olun. Siz çoq sağ oluñız, çoq mükemmel şiiriñiz içün, Seyran ağa. Men ümüt etem, böyle insanlar siz kibi olğance, sizden daa çoq böyle insanlar olğance bizim tilimiz inkişaf eter ve ğayıp olmaz. Büyükten büyük teşekkürler bizle bağlanğanıñız içün. Sağ oluñız. Serhat ağa İbraim, Qırım gazetasınıñ muarriri, biz ile şair, biz ile canlı bağda edi. Nevbetteki musafirimizni taqdim eteyik. Kene de jurnalist Zera Bekirova biznen şimdi canlı bağda, Nenkincan mecmuasınıñ baş muarriri. Zera hanım, bizni eşitseñiz, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, Zera hanım. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar. Çoq sağ olun, Cümlemizge hayırlı cümlemizge. aqşamlar olsun. Zera hanım, mına şimdi til saqlanuvı aqqında aytamız, böyle bir bayram olaraq qayd etmege asıl da imkânımız da yoq, çaremiz de yoq, asıl da, ne deyim, sebep de yoq bayram olaraq qayd etmege, tek böyle bir qayğı şeklinde tilimiz ğayıp olğanı aqqında qıçırmağa mecburmız. Sizcesine, til saqlanuvında şimdi bizlerge neler yardım ete bile, nasıl usullar qullana bilemiz? Endi bu usullar aqqında mına şimdi menden evelki çıqqan Seyran dostumız da ayttı, arqadaşımız. Elbette ki, er kes bu fikirni ayta. Birinci nevbette, elbette ki, devletten, devlet tarafından qol tutulmaq kerek qırımtatar tiliniñ, işte, ana tiliniñ inkişafına, amma halqnıñ özüne de eñ büyük vazife, eñ mesüliyetli vazife halqnıñ özüniñ özüne yüklenile. Yani evden, ana-babalardan, qartana-qartbabalardan başlana bütün bu terbiye, ana tilge sevgi. Ne içün ana tili? Biz ana tilini ögretmek deymiz. Ana tili ögretilmey, ana tili ana sütünen balalarğa aşlana. Ögretile başqa tiller. Usullar şu, birinciden, o bala doğdumı, demek, balağa balalıqtan ana tilinde ayneni aytılacaq, onen ana tilinde laf etilecek. Vay, Alla saqlasın, bu bala başqa tilni ögrenalmaz, demek qorqu olmamaq kerek ana-babalarda, men bellesem. Mına biz Seyran ağa İbraimden de bu matbuat meselesini muzakere etken edik. Ne qadar aslında qırımtatar tilinde matbuatlar, derc etilgen mecmua ve gazetalar qırımtatar tiliniñ ögrenilüvine ve teşviqatına yardım ete, siziñ fikiriñizce? Yardım, şimdiki zamanda men bilmeyim, asılda bu yardım etermi, çünki abune meselesi, qırımtatar tilinde neşirlerimizniñ vaziyeti pek ağır, bilesiñiz. Qırım gazeti olsun, Yañı dünya gazeti olsun, Yıldız mecmuası olsun, Armançıq olsun. Meselâ, şu Armançıq qırımtatar tilinde balaçıqlar içün çıqarılğan mecmua, birinci yılı çıqqanda altı buçuq, yedi biñge barğan edi tirajı. Men, meselâ, o vaqıt o qadar quvanğan edim, maşallah halqımızğa. Demek, men belledim ki, yıl-yılnen on biñ olacaq, 20 biñ olacaq. Allağa biñ şükür, bizde balalar sayısı az degil, amma baqtım ki, yavaş-yavaş Armançıqnıñ da tirajı eksilip başladı, abunecileri eksilip başladı. Yani böyle bir suvuqlıq. Meselâ, menim devrimde bizde mektep yoq edi, ana tili bağçaları yoq edi Özbekistanda, biz episi Özbekistanda doğğan balalar. Men qırımtatar tilini, edebiy tilni, men onı çoq kereler ayttım, men Lenin bayrağı sayesinde ögrendim. Lenin bayrağını oquy edim ve Lenin bayrağınıñ yanına o vaqıt Lenin bayrağı olsun, bütün bu gazetler uzun-uzun maruzalar basa ediler ve o maruzalarnı men teñeştire edim, rus tilinde, qırımtatar tilinde. A, demek, bu söz qırımtatarca böyle olacaq. Yani böyle siyasiy terminler olsun, böyle mahsus bir terminlerni. Elbet, Men öz şivemni evde ana tilinde pek laf ete edik, edebiy tilden biraz uzaqça bizim şivemiz, lâkin qırımtatar matbuatınıñ rolü pek büyük ve şimdi de öyle. Er bir qorantada mıtlaqa, elbette ki, ana tilinde çıqqan mecmualarğa, gazetalarğa abune olmaları şart. Lâkin, yazıqlar olsun, bugün bunı bek bir, ne deyim, can ağrısınen, yürek ağrısınen men qayd etem ki, Çünki gazette işlegen adam adam olaraq bu vaziyetni bilem. Zera hanım, siz qırımtatarlarğa, demek, böyle bir insanlar bar ki, qırımtatar tilini bilmesem de, yaşamaq mümkün, demek, rus tilini bilem, ukrain tilini, ingliz tilini bilem, demek, nu, ne yazıq ki, bilmeyim, amma belki qart olğan soñ, belki bir vaqtım olğanda ögrenerim degen insanlarğa tilniñ müimligi nede, nasıl añlatar ediñiz? Tilni eger balalıqtan ögrenirim, bilesiz, mına, tilni ögrenir, men şimdi ayttım ya, ana tilini ögrenmeyler, ana tilini bilmek kerekler, çünki o ana tili. Ana tilini biz mına, Aleksandr Gorâinov, o ögrendi bizim tilimizni, doğrumı? Rus adamı olaraq o qırımtatar tilinde pek serbest laf ete. Meselâ, Almaniyadan şimdi arqadaşımız bir mektüpleşe menen, Mette Hotoprike, Qırımtatarca mektüp yaza. Men oña böyle daa menden afu soray ki, men belki bir yañlışlar, men deyim, keşkem Qırımda er kes böyle ne yapsaydı. Onıñ içün şimdi men başqa tiller maña kerek, ukrain tili, rus tili, ingliz tili kerek de, amma öz ana tilim soñ ögrenirim degen insanlar pek büyük yañlış yapalar. Bilhassa men gençlerge aytmağa ister edim ki, men bir çoq ülkelerde olğan insan olaraq, Ve türkiy devletlerde olğan insan olaraq şunı aytmağa isteyim ki, qırımtatar tili o qadar bir unikal tilimiz bar bizim. Bizim tilimiz eki büyük bir, ne deyim, şiveden. Til gruppasınıñ temelinde tura, e. E, em oğuz, em qıpçaq. Yani siz qırımtatar öz ana tiliñizni bilgen gençler, meselâ, biznes quracaq, karyera yapacaq gençler şunı bir aqıllarına, qulaqlarına küpe taqmaları kerek ki, Demek, siz er bir ülkede özüñizni pek serbest duya bilirsiñiz. Er angi iş adamınen, ilim adamınen, ne bilmeyim, büyük sanatçınen siz raat-raat qonuşa bilesiz. Em Türkiyede, em Turkmenistanda, em Qazahstanda, em Azerbaycanda. Bütün bu tiller bizim ana tilimiz. Yani bizim qırımtatar tilini bilgen insan bu bu bütün ülkelerde özüni pek raat, pek serbest ve öz işini, öz karyerasını qura bilir. Mına şunı añlaması kerek, men bellesem. Bunı biz yaşlarımızğa mıtlaqa añlatmamız kerek. Men siznen buna %100 razım. Mencesine daa Qırımda da, demek biz devletçilik quracaq olsaq, tilimiz olmasa, nasıldır o qırımtatar cumhuriyeti olacaqtır. Demek, tilimiz esas olmaq kerek. Tilimiz olmasa, demek, nege kerek endi qırımtatar cumhuriyetini qurmağan da rus ya da ukrain tilinde laf etecek olsaq, bunı da, demek, nasıldır añlatmaq usullarını men de şimdilik daa añlap olamayım ve nasıldır usullarını körmeyim. Bu, bu fikirni añlatmaq içün, demek, qırımtatarlar, demek, bu tilni bilmeseñ, demek, biz qırımtatarlar degil, ebet, biz başqa tilde qonuşa bilemiz, daa qolayca, çünki bazı insanlar ana tilini zayıf bile, qırımtatar tilini bilmegen soñ, rus tilinde qolay-qolay qonuşa, em anasınen, em bitasınen, em qomşusınen, böyle bir alternativ bir til, demek. Amma eñ müimligini Men daa şimdilik añlatıp olamadım. Sora, Gülsüm. Mına şu, böyle bir fikirim bar edi. Unuttım da ğaliba endi fikirimi. Ay, a, mına şunı sora, söyleycek edim, yani fikir olaraq paylaşmağa istedim. Aqiqaten de mına siziñ aytqanlarıñıza qoşulam, Zera hanım, çünki yani qırımtatarını, qırımtatar tilini bilmek bu tabiiy bir şey olmalı. Yani ögrengen soñ böyle suniy olmamalı. Ve mına bazılarda eşitem, işte, men qırımtatar tilini bilgenim içün ğururlanam. Faqat böyle rus tilini bilem degen ve bunen ğururlanğan bir rusnı körmedim. Ya da italyan tilimni bilem dep İtalyan birisini de körmedim, ya da amerikalını, fransıznı ve ilâhre. Yani qırımtatar tilini bilmek, bu ğururlanmaq böyle bir elementi degil, bu tabiiy bir şey olması lâzim. Yani bunı razısızmı, yani bu mesele boyunca? Çünki bu da, bu fikir biraz doğru degil menimce. Elbet, bu bizim şimdi bizim vaziyetimizden kelip çıqa bu şey, tilimizniñ böyle alğa qalğanından. Lâkin siz Gülsüm, iç bir millet, meselâ, vay, maşşalla, bu bala baq, bir rus aytmaz, kak horoşo znает russkiy yazık, ili ukraince aytmaz, bu ne qadar yahşı bile ana tili. Ya ana tili de o, nasıl etip bilmeycek? Biz mına ana tili kursları keçirgenimiz, ana tilinde oğrunda bu qadar neler, qonuşmalar, böyle diskussiyalar yapqanımız başqa milletler içün, bilesizmi, bir hucur kele. Nasıl, nasıl olur da bu, bu şeyler yapılır? Ya o ana tilinde, meselâ, Türkiyede bu mesele iç de turmay. Elbet, bizim eñ balaban belâmız ve eñ büyük bizim eksikligimiz, bizim devletçiligimiz olmağanında, bizim artımızda bizni qorçalaycaq, bizge tayanç olacaq devlet yoq. Yani öz milliy devletçiligimiz. Aslında milliy areketniñ de başlağan vaqtında birinci talabı şu edi ki, milliy devletçilikni ğayrıdan tiklemek. Ve elbette ki, milliy devletçiligimiz olsa, o zaman bizim balalar, elbette ki, öz ana tilini qonuşıp, öz ana tilini bilip ve başqa tillerni ögrenirler. Amma ana tilini bilirler. Onı ögrenmek degil, onı bilmeleri şart. Lâkin bunı, elbette ki, ana-babalar birinci nevbette yapmaları kerek. Öz balalarınen. Mına daa şunı soracaq edim men, Qırım işğal etilmezden evel çeşit türlü qırımtatar tili ile ve edebiyatı ile konferentsiyalarğa bara edim. Misal olaraq, Qarasuvbazarda Bekir Çoban-zadege bağışlanğan konferetsiya er yıl, men yañlışmasam, ötkerile edi ve men er yıl bu konferentsiyağa barıp, işte, leyhalar tize edim. Yani bu kibi konferentsiyalar şimdi ötkerilemi, barmı olar? Şimdi, elbet, soñki eki yıl içinde mına bu koronavirus sebebinen keçirilmey, amma keçirile, elbet, konferentsiyalar keçirile. Lâkin endi, elbet, halqara konferentsiya demek olmaz, çünki çet devletten endi kelgen adamlar yoq, tek Qırım içinde keçirile öyle şeyler, pek tar dairede. Ve qısqadan olsa, qırımtatar yaş ana-babalarına ne tiler ediñiz, neden başlasınlar, çünki bala endi doğğanda, ne, nasıl, neden aşlasınlar qırımtatar tilini balağa? Biz, mına bu Nenkecannı añdıñız, çoq sağ oluñız. Bizim jurnalımıznıñ birinci sanında biz İrina Karabulatova degen professorıñ bir tanıştırğan edik. O, Rusiyede belli bir professor, amma tamırları Qırımdan. Pek terende ecdatları Qırımda ve o böyle bir keşfiyat açtı ve ne yañılıq kirsetti ilimge. Dedi ki, er bir ana öz balasına, doğğan balasına aynenini öz tilinde ve özüniñ sesinen aytmaq kerek. Ve şu ayneni vastasınen o, o balada, demek, genetiçeskiy kod uyandıra, genetik hatıranı uyandıra. Yani o balağa ana tilinde, sesi barmı, yoqmı, yırlamağa bilemi, yoqmı, o, qatiy nazar, öz ana tilinde başlasa ve şu ayneninen o, milliy bir ruh aşılsa balasına ve o bala bir zaman qırımtatar olğanını unutmaz. Ve balalıqta qoyulğan temel iç bir vaqıt yıqılmaz. Meselâ, bala ana tilinen tilinen laf etip başlasa, tili ana tilinen çıqsa, babaka, anaka ya da bilmem rusça laflarnen degil de başqa tilnen, qırımtatar tilinen. Ve o, yıllar keçip, belkim bir yedi-sekiz yaşında, elbette ki, mektepke baracaq. Qırımtatar mektepleri şimdi pek o qadar yoq, belki er keziñ şaraiti başqa, doğrumı? Lâkin o balada endi temel bar ve o temel taşı yıqılmaz. Şu temel taşını qoymalı, birinci nevbet. Eñ müimi şu. Ve o, bu genetik, ne deyim, qırımtatar afızası, qırımtatar hatırası bir vaqıt sönmez, silinmez. Çoq sağ oluñız, Zera hanım, bizle bağlanıp, qıymetli fikirleriñiznen paylaşqanıñız içün. Zera Bekirova, jurnalist ve Nenkecan mecmuasınıñ Şimdi ise, baş muarriri, baş bizle muarriri, canlı jurnalist, bağdaydı. belli jurnalist Qırımda. Keliñ şimdi balalar rubrikasına keçerik. Qırım Junior azırlağan böyle bir soravğa ve şimdi yañlışmasam muarrirlerimiz bizge Arzı Zinedinovanı kösterecek. O da kiçik ve onıñ fikirlerini diñleyik, ana tili onıñ içün ne olğanı ve nasıl ögrengenini aytıp berecek. Men özümni sayam qırımtatar qızçıqnen, men bileyim qırımtatar tili, bu menim er şey. Mana bizim halqı olen qırımtatar ve men istey edim, men bir vaqıt ketmedim rus tiline. Men isteyim er vaqıt bilmege tatar tilini, o, o tilinde laf etmege ve laf etecem. Ve men isteydim, Alla bizge mına böyle şiirni versin. Men mına böyle yaptım ve er kes qırımtatar tilinde laf eteler bizim Qırımda. Ögrenem ananen, babanen. Mına qorantada menim er kes laf ete ana tilinde. Çünki evde tek qırımtatar tilinde kerek laf etmege. Men bu bu tilinde de çoq laf etem. Çünki bu menim qırımtatar tilim. O pek güzel, mında çoq güzel şeyler bar, güzel sözler. O pek güzel, maña o pek begene ve men onı sevem. A sevgen şeylerden utanmaylar. A nasıl sen belleysiñ, neçün başqa adamlar utanalar ana tilinde laf etmege? Çünki olarnıñ başında aqıl az. Men isteyim, qırımtatar tilinde er kes laf etsin. Er kes bilsin bu tilini. Er kes quvansın bu tiline. Vatanımızda er yerde bu til işitsin. Soraycam Allahtan, inşallah er kes ana tilini bilsin. Olarğa aytacam sözlerni, ögretecem. Men öz mektebini açarım, er kesni ögretecem. Şevket. Eşitemiz, Arzı büyük ğayeler qoya, demek, bir özü qalsa bile, bile bir mektepler açıp, qırımtatar tilini ögretmege devam etecek ve Men, men eşittik. bilesiz, men oqudım, saña sualni berecek edim. Ya sen nasıl tüşünesiz, ne içün insanlar qırımtatar tilinde laf etmege utana? Qana, Arzıdan daa bir yahşı cevap bere bilesiñmi? Yoq, Arzınıñ cevapı pek güzel edi. Demek, aqılı az. Kerçek, Arzı doğru ayta. Demek, insan öz kelecegini tüşüngen, halqı aqqında tüşüngen, mıtlaqa ana tilinde laf eter edi. Mına keçenleri Zera Bekirova olğanda dedi ki, ana tili sütnen aşlana, ana tili demek soñdan ögrenilmey. Ana tili tek yaşlıqtan, bala doğğanından ögren, demek, Temel qoyuladır balağa, temel taşı, Zera Bekirova öyle dedi. Genetik afıza dep Genetik. ayttı Zera hanım. Aqiqaten de öyle. Abmecit Suleymanov bizim yayınımızğa şimdi bağlana. Hersondan Milliy Meclis azası ve Hersonda Qırımtatar Milliy Meclisimizniñ temsilcisi. Abmecit ağa, selâm aleykum. Aleyküm selâm. Abmecit ağa, Hersonda qırımtatar tilinen vaziyet neden ibaret? Anda, bilmeyim, qırımtatar tilini ögretken mektepler, sınıflar, tögerekler, bala bağçaları ve ilâhre bu kibi, işte, müessiseler barmı? Allağa şükür, bar. Bugünde Herson vilâyetinde, Herson, Geniçesk rayonında, Novoalekseyevka köyde Birinci mektepte birinci, dörtünci qırımtatar sınıfı bar. Partizan köyü, eskiden adı Partizan edi, şimdi Rıkovo degen köyde bir tatar sınıfı bar, bir, ekinci tatar sınıfı bar. Ve bala bağçalarında Cerelse ve İvuşka degen bala bağçasında ekili tatar gruppı bar. Bir daa Şçeslivtsevo köyünde Novoalekseyevkanıñ ekinci mektebinde, Azovskaya, Frunzenskaya şkola, mektep, Frunzenskiy mektepte ve Geniçeskiyde dörtünci mektepte ve Hersonnıñ özünde on ekinci mektepte fakultativte qırımtatar tilini ögrenirler. Allağa şükür, bu pek yahşı, müim iştir, amma bir şey, afsus ki, yaramay, Bu Novoalekseyevkada birinci mektepte dört sınıf var, amma baqıñız, bu mektepte 70 fayıza yaqın qırımtatar balaları qatnay. Amma birinci sınıfta on bala, ekinci sınıfta 12 bala, üçünci sınıfta 23 bala ve dörtünci sınıfta 12 bala. Rıkovada da on bala. Men bellesem, bu sınıflarda qırımtatarlara baqanda, ne qadar qırımtatar yaşay bu regionda, on, 12 bala değil da, iç olmasa 25, 30 bala oluşı kerek edi. Çoq ana-babalarınen bu sınıf açanda laf etende, çoqsu dey, a kakaya perspektiva olacaq, biz özümiz tatarca añlamayıq. Men olara añlatır edim, Siz özüñiz añlamasañız, Allaya şükür bu sınıfları açlıydı ve balalarnen beraber özüñiz de ögrenirsiñiz öz diliñizi. Biz Qırımda öyle yapar edik. Men içki regionda yaşar edim ve içki içki şeerde tatar sınıfı değil de mektep bar ve balalar mektebe varmaya başlayan soñ olarnen beraber özüm de Bayağı tatar sözüni, laflarını ögrendim. Biz pek yahşı oluyıq laf etmeye rusça. Ne duje garno, ale mojemo rozmavlâti ukrainskoy mov. Amma afsus ki, epsinden yaramay bugünde bilgi öz dilimizde. Ve biz halq olaraq birinciden dilimizni bilişi kerek. Neçün deseñiz, halq ne vaqıt ğayıp oluy? Dilni coyan soñ, soñ vaqtı keçen soñ dinni da coyay, yavaş-yavaş assimilâtsion olıp kite. Men bunda Hersonda o şeerniñ özünde tatarlarnen qonuşuyım. Bunda pek çoq tatar degil. Neçün deseñiz, bunda bir 150 qorantaya yaqın bar edi. Soñ Qırım açılğan soñ bayağı soyu ketti Qırım tarafa. Amma kim ellinci yıllarnıñ soñundan, altmışıncı yıllarnıñ başından bunda yaşay, men körüyim, nasıl mektep olmadığı içün, camiler, başqa şeyler olmadığı içün çoq soyları, çoq adamlar öz dilini unutmaya başladılar. Qorantalar qarışıldı, başqalarına evlenmeye, hocaya çıqmaya başladılar ve öyle olıp halqımız ğayıp olmaya başladı. Ve bugünde bizim birinci pek müim bir meselemiz, ne yapmaya kerek, bütün çarelerni arayıp, nerede mümkün olsa sınıfları açıp, öz balalarımızı ögretmeye. Eger biz bunı yapmasaq, bizim dilimiz, bir özüñiz bilesiñiz, bugün de YUNESKOnıñ qırmızılı kitabına kirey, biz halq olaraq ğayıp oluşımız mümkün. Bizim vetanımız Rusiye zapt eten soñ, orada da qırımtatar dilini pek azlattı ve bugünde bu dil meselesi bizim, men bellesem, meselelerin birincisi. Doğru, birincisi bu bizim vetanımızı işğalden qurtarmaya ve epsimize öz vetanımıza qaytmaya, no bu bütün şeyi yapmaq içün de biz dil meselesini de qorçalayıp, bugünde onı birinci yerlere de qoyuşımız kerek. Ve böyle bir şey soracaq edim. Şimdilik qırımtatarlarnıñ çoqusı öz kimligini unutmay. Demek, başına qalpaq kiye, qızlar fesler kiyeler, amma tilge kelgende o pek müim degil deyler. Demek, biz rus tilinde de laf etemiz, qonuşmaq içün usullarımız bar dey. Siz böyle insanlarğa nasıl añlatar ediñiz qırımtatar tiliniñ müimligini? Men öyle insanlara, insanlara pek ne añlatayım öyle bizim meselemizni. Men bütün vaqıt söyleyim. Biz qırımtatar olaraq bizden esli adamlara, adamlara itibar eteyik. Bizim qanunlarımız baqqanda biz ana-babayı sayışımız kerek. Bir vaqıt oları bıraqmayışımız kerek. Amma kim öz dilini unutuy, o o qadar da ana-babayı seve. Neçün deseñiz, biz ana-babayı sevdigimiz kibi öz milletimizi sevişimiz kerek ve öz vetanımızı sevişimiz kerek. Eger o şey olmasa, o birinci yerde turmasa, biz yavaş-yavaş assimilâtsionğa oğraşacaqmız. Mına mektep, mına mektepler aqqında ayttıñız da, şunı soracaq edim, Abmiçit ağa, mına siziñ regionda, Herson regionında bir sınıf açmaq içün, mektep açmaq içün çoqmı zorlanmaq lâzim ya da bu meseleler qolay çezile şimdi Ukrainanıñ, Ukraina qıtasınıñ cenübiy qısmında? Qanunğa baqqanda meseleyi çezmesi qıyın degil, amma pek qıyın ana-babalarnen çalışmaya. Afsus ki, bugünde, men bellesem, yerli meclisler pek müim bu meselenen oğraşmaylar. Neçün deseñiz, baqıñız, men size neçün söyledim, bugünde 70 protsente yaqın Novoalekseyevkada qırımtatar yaşay. Bu mektepte, qırımtatar mektepte oquy. 30 protsente yaqın halq onda yaşay. A sınıfın qaç dene sınıf adam qatnadığını men size söyledim. On, 12, 23, 10 bala. Men bellesem, bu Yüzge de yetmey. Pek yaramay показатель körüsiñiz da. Men de kenim de pek yahşı bileyim qırımtatar dilini, belki de bir kerek sözni bir kereden tapmay olmayım. A men bellesem, bugündekiler menden de bu kavıçkalarda yahşı biley bu dili ve tırışmay onı ögrenmeye. Biz onıñ içün bu dili unutmayıp ögrenişimiz kerek. Ve o bu sınıflarda deyim da 10-12 bala degil. olmasa bir 20, 25, Çoq sağ oluñız, Abmecit ağa, biz ile bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Çoq sağ oluñ. Milliy Meclis azası, Hersonda Qırımtatar Milliy Meclisimizniñ temsilcisi biz ile canlı bağda edi, Abmecit ağa Suleymanov. Balalar rubrikasına keçemiz, sayğılı arqadaşlar. Daa bir balaçıqnı keliñiz beraberlikte seyir eteyik, soñra nevbetteki musafirimizni selâmlarmız. Ana tilimizni kerek bilmege bütün bizim halqımız. Ana tilini bilmegen qırımtatar bu adam bizim Vatanımıznı sevmegen adam. Kim seve bizim Vatanımıznı, kim begene bizim tilimizni, kerek laf etmege bu tilde ve kim bu tilde qırımtatar laf etmese, bu pek ayıp. Balalıqtan men Armançıq jurnalına yazılğan edim. Ana-babanen men, men, mennen qırımtatarca laf ettiler ve men barar edim qırımtatar milliy gruppasına bala bağçasında. Dan mende bar YouTube kanal. Men anda yufaq balalıçıqlarğa ögretem qırımtatar tilini ve videolar çıqarğanda men de özüm ögrenem qırımtatar tilini. Bu kanalda bar tapmacalar, şaqalar, şiirler bar. Men utanmayım qırımtatar tilinde laf etmeye, çünki men Qırımtatar ve men özümniñ Vatanımı sevem. Kim utana, bu adam sevmey özüniñ Vatanını. Men tileyim ana-babalarğa, olar özüniñ balalarınen qırımtatarca er vaqıt doğmuştan laf etsin. Ufaq balalar qırımtatar qırımtatar tilini ögrensin, çoq mektepler, tükânlar açılsın, YouTube kanallar çoq olsun, oyunlar, oyuncaqlar ve bütün bizim halqımız, bütün Qırım tatar halqımız kerek bilmege bizim ana tilimizni. Kim bizim ana tilimizni bilmey, oña ayıp olsun. Maşallah. Amma kim ne aytsa, bala doğru ayta, kerçekten de ayıp olmaq kerek. Bu Edem Asanov edi, onıñ YouTube kanalı, bu videosında da ayta, YouTube kanalı bar, Edem Paşa degen. Bir çoq aşlar pişire, salatalar yapa, onıñ içün YouTubeqa baqamız kirseñiz, Şevketnen. mıtlaqa e, kirip baqıñız, böyle bir meraqlı, balalar içün añlata, nasıl neni pişirmek kerek, bu ingrediyentlerniñ adları qırımtatar tilinde nasıl olğanı ve Qırım Junior stranitsa saifesinde de Bu videolarnı tapa bilesiñiz ve asıl da Qırım Juniorda balalar içün bir çoq böyle bir şiirler, masallar tapa bilesiñiz. Ayneniler me demek aqşam balalarıma bazı vaqıt qoyam da, anda masallarnı diñleyler Qırım Juniordan, onıñ içün pek pek faydalı. Sağ Enver, olsunlar. maşallah, maşallah saña, biz seni taqip etemiz ve seni soñuna qadar destekleymiz, işlerinde saña muvafaqiyetler tileymiz ve yayınımıznı devam etemiz. Men, işte, nevbetteki musafirimizni taqdim etmezden evel daa bir kere hatırlatmağa isterim edim, sayğılı arqadaşlar, biz, elbette ki, böyle şimdi qırımtatar halqımız içün müim meselelerni muzakere etemiz, faqat unutmaymız ki, ana tiline bağışlanğan bu yayınlar Save ATR, Qırımnıñ sesi yayında olmalı marafonı çerçivesinde ötkerile, çünki añlağanıñızğa köre de ATR telekanalınıñ maliy problemleri ale daa çezilmey, ükümet bizim sesimizni eşitmey ya da eşitmege istemey degen ihtimal daa yüksek menim tüşünceme köre ve ne yazıq ki, böyle maliy problemler üzerinde bizim şimdi problemlerimiz bar ve ale daa çezilmey qala, o sebepten siziñ destegiñizge muhtacmız. Em maneviy, em maddiy, farqı yoq asılında. Bizim studiyamızğa telefon açıp selâm berseñiz bile, Selâm aleyküm, sizni destek etemiz deseñiz bile, yani siziñ sesiñizni eşitsemiz bile, bu bizim içün büyük bir destektir, büyük bir yardımdır. Ve bizni maddiy taraftan da destek etkenler bar, olarğa da teşekkürlerni bildiremiz. Bizlerge. İşte, ekranlarıñızda körgen nomer kartalarına insanlar bir, eki, üç, dört grivna, yani imkânları olğance maddiy destekni yollaylar. Qırım içün de böyle imkânlar yaratıldı. Yandeks koşelök degen böyle bir yerge bizge destek istegenler, yani Yandeks koşelökni qullana bile ve ATR Bu deycek, telekanalını sadece Qırımda maddiy Rusiye territoriyasında qullanılğan böyle bir usuldır. Yani bu şartlar Qırımdan vatandaşlarımız bizge yardım etsin dep yaratıldı, çünki bu künge qadar marafon teşkil etilgeninden berli vatandaşlarımız, yani siz bizge yazasız, nasıl etip destek etmege mümkün, çünki işğal altındaki topraqlarda ne yazıq ki ukrain kartalarını ve ilâhre qullanıp olamaymız. O sebepten Yandeks koşelök degen sistemni şimdi ATR müendisleri qurdı, o sistemni qullanıp bizge Destek etmege imkânıñız bar. Bu künge qadar yanımızda olğanlar ve bizlerni em maddiy, em maneviy şekilde destek etkenlerge büyükten-büyük teşekkürlerni bildiremiz. Çoq sağ oluñız. Biz ise marafonımıznı devam etemiz, Ana tili kününe bağışlanğan ve kene de Qırımnen bağlanamız. Şevket Memetov, yañlışmasam, şimdi bağımızda, jurnalist, ATR telekanalınıñ tesisçilerinden biri. Şevket ağa, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aleyküm selâm, aqşamlar hayırlı olsun. Şevket ağa, mümkün olsa, Arqadaşlarımızdan biri maña bugün televizorıñıznı telefon açqanda söndürmege rica ayttı, etemiz. Ana tili künü biz içün bayram künü dep ayttı. Men dedim, çoq yazıq ki, ana tili künü bayram degil. Ya ne içün? Eger ana tilinde bütün millet laqırdı etse, o vaqıt bayram olur dedim. Dos-doğru. Ya ne içün siziñ fikriñizce bugün öyle oldı ki, qırımtatar tilinde, ne yazıq ki, qırımtatar halqınıñ çoqluğı degil de, azlığı laf ete? Bilesiñ, bu milliy şeref meselesi. Ebet, siyasiy oyunlar, siyasetçiler, devlet, akimiyet, doğrusını aytsam, bizge bir vaqıt qol tutmadılar. Qırımtatarca, qırımca, Qırım olsun dep bizlerge iç bir vaqıt yolumızğa yolcu, yoldaş olmadılar. Olduqça keder ettiler. Lâkin bütün şey bizge, özümizge bağlı. Ve şimdi de bağlı olacaq. Bu ketişatta daa bir yaqın zamanlarda kene özümizge bağlı olacaq. Çünki milletni millet etecek, Vatanımıznı da vatan etecek kene Qırım tatarları, Qırım halqı. Şevket ağa, sizcesine, şimdilik tilimizniñ alı, demek, er kesge belli, böyle bir pek ağır alda, hastahanede yata desek de yañlışmamız. Böyle ağır alda, sizcesine, bu aldan tilimizni çıqarmaq içün usullar qaldımı ya da endi fursatsız asılda? Yoq, men ondan Pessimist degilim, Şevket bey. Aytmağa isteyim ki, o usullar, mına şimdi dayjest, telefon, soñ yañı-yañı iPad, bir talay şeyler çıqtı da, aqılıñızdamı, hatırlaysız, epiñiz qullanasız. E. İşte, bu şeylernen beraber biz de inkişaf etmek kerekmiz. Bizim torunlar, evdeki torunlar, olar episi bu iPadnı qullanıp, olarğa istegen multfilmlerni özleri seçip alalar da, özleri qoyalar. Allağa çoq şükür, şimdi ana tilimizde çoq farqlı filmler bar. Bizim ana tilimizde gece-kündüz yañğırağan Lâle kanalı bar. Bir talay saytlar bar şimdi faaliyet köstergen. Tek bizim ana-babalarımızğa bu sevgini aşlağan ana-babalar kerek. Bu evlâtlar ana-babalarınıñ sesinen beraber ana tili müitine kirmek kerekler. Eger olar bu şeyni yapa bilseler, biz özümiz duymay qalacamız, nasıl milletperver ve vatansever nesilni yetiştirgenimiz özümizniñ közümizniñ ögünde yağmurdan soñ mantarlar çıqqan kibi körünecek. İnşallah. Ya mına matbuat, siziñ tüşünceñizge köre, qırımtatar tiliniñ teşviqatı içün ne qadar yardım ete ve asılında işğal etilgen Qırımda bu matbuat meselesi, qırımtatar tilinde maqaleler, şiirler yazıluvı meseleleri nasıl derecede? Çoq yazıq ki, yıl-yıldan milliy matbuatımızda milliy matbuatımıznı ve ana tilimizde çıqqan eserlerni oquğan adamlar eksilip bara. Ebet, men şimdi yañış qaytıp keçtim, bu çeşit türlü kitaplarnı oquymız, internet vastasından, elektronnıy versiya deymiz. İşte, bu şeyler, çoq modern şeyler insannı biraz dembelleştirdi. Yatqan yerinde oquy, metroda oquy, trende oquy, arabada oquy, işte, telefonnen beraber bütün bu şeylerni çeze. Men bundan bir qısqa bir ikâyeni hatırlamağa isteyim. Bu Amerikanıñ bundan evelki prezidenti bar edi, Obama. Bu Obama özüniñ hatırlavını çıqardı. Qalın bir kitap çıqtı. O kitapnı çeşit çeşit memleketler şimdi tercime eteler. Men de onı rus tilinde olğan bazı bir yerlerini, maña göñlüme yaqqın yerlerini qayd ettim. O ayta, soñğı yılları amerikan halqı bu olğan imtiyazlar olarnı daa ziyade dembelleştirdi. İ añlata ne içün dembelleşkenlerini. Olar endi kitap oqumaylar. Amerikada yaşağan insanlar özleriniñ tilinde kitap oqumaylar. Ya nasıl oquylar? Olar kitapnı alıp, saifelep oqumağancıq, olarnıñ qafaları, zeinleri kerekli seviyede çalışmaycaq. Çünki olar bu elektron versiyalarnı qullanıp, qafaları kütükleşe. Kitapnıñ qoqusı, saifelerniñ açıluvı, kitaplarda oquğan şeylerniñ qayd etilüvi insannıñ zeini ve fikirini daa ziyade teren ve sağlam çalışmasına öz issesini qoşa. Men çoq begendim bu fikirni. Niçün bu şeyni begendim? Çünki bizniñ rametli qarbaba, bitalarımız Üzbekistanda yaşağanda Quranı oquy edi. Bazı yerlerini añlay edi, bazını añlamay edi, lâkin oquy edi. Ne qadar çoq oqusa, o qadar çoq qafası çalışa edi, zeyini çalışa edi. Rametli anam da Qurannı mında Özbekistandan Qırımğa kelgen soñ bitamnıñ Quranını alıp keldi, lâkin ögrendi mında, Qırımda. Soñ künecik oqudı. Soñ küncecik Qırım gazetasını aldı. Er vaqtı menden soray edi, Niçün bu gazetada bu adam böyle ayta, niçün böyle yazalar, niçün. Ana, ya sizge ne kerek? Yoq, men meraq etem. İşte soñ kününe qadar bu gazetalarnı episini men kelsem menden soray edi, Bu ne, bu ne, niçün bu böyle ayttı, böyle ayttı, niçün bu doğru tüşünmey? İşte er vaqıt qafası çalışa edi. Onıñ içün bizlerge de milletniñ qafasını çalıştırmaq içün çoqtan-çoq usullar bar. Bu usullardan faydalanmaq kerekmiz. Men bir misal daa ketireyim. Men bir üç ay evelsi Norvegiyada oldım, Oslo şeerinde. Çoq anda-mında bu karantin vaqtında kezme olmay, lâkin men kezdim, biraz yaramazlıq ettim işte. Soñ. Adet üzre. Adet üzre, Şevket ağa. Soñ bazı bir şeylerni norveç tilinde laqırdı etmek kerek, bazı yerlerde ingliz tilini qullanmaq kerek. Soñ bazı yerde çette turam da baqam, bu bu qadar Memleketniñ içinde bir normalnıy menden laqırdı etecek adam yoqtır dep tüşünip oturam. Eki danesi kite laqırdı etip. Türkçe laqırdı ete. Men toqtattım olarnı. Keçip kite ata edi. Mavile hanım ayta maña, Ne içün bu yabancı adamlarğa qaşınmağa kerekmi saña, sen başqa memlekettesiñ. Ya olar da adam, olar da insan. Olarnen tanış oldım, muamele qurdım. Osloda yaşaylar. Sen qayerdensiñ? Men qırımlı. Ya sen qaydasıñ? Men azerli. Vallahi, ya sen mında ne yapasıñ? Men mında yaşayım, dey o ayta. Men aytmağa isteyim ki, qırım tili, eger biz öz tilimizni ve özümizge millet olaraq saip çıqmağa istesek, birinciden bizim artımızda büyükten-büyük türk tili dünyası bar. Azerbaycan, Türkiyeden başlaymız, Azerbaycan, Özbekistan, Türkmenistan, Qaraqalpaqistan, bu bizim epimiz qardaşlarımız. Kavkaz halqları olsun. Biz, Kavkaz halqları episi degil, lâkin aytmağa isteyim, biz çeçenler degil. Men aytmağa istegenim, bizim türk tili dünyası bar. Bu ayrı bir alem. Biz qolay-qolay yoq olmamız. Lâkin bu alem içinde Özümizniñ gülümizni, özümizniñ çeçegimizni tek özümiz saqlay bilemiz. Biz onı yapmaq kerekmiz. Mına bizim malede yaqında bizim Seran ağa degen bir qonşum bar. Seran ağa Üseinov. Eki qızı bar, birisi Sevilâ, birisi Nazire. Eki qızınıñ da torun, qızları bar, balaları bar. Seyran ağa torunları. Seyran ağa azbarında kiçkene bir ploşçadka yapqan edi bir, eki yıl evelsi. Şimdi endi o ploşçadkanı daa ziyade keñleştirdi ve balalar bağçası, milliy balalar bağçası. Adını Elif qoydı. Elifbeni ilk arfi. Elif. Endi bizim etraftan degil, şeerniñ başqa köşelerinden de ana-babalar öz balalarını bu balalar bağçasına ketireler. Men aytma isteyim, bizge, özümizge, qasabalarda, yerli yerlerde yaşağan vatandaşlarımızğa bugünde-bugün eñ azdan eki, üç çeşit-çeşit balalar bağçaları açmağa mümkün. Bu balalarnen beraber çalışqan olarnıñ terbiyacaları olsun, olarnıñ ocaları olsun, işte olar episi bizni til müitini, Qırım müitini yaratalar. İşte, aytmaq isteyim ki, mına soñu vaqıtları bu yañı akimiyet kelgen soñ, Qırım tekaran qarışıp başladı, bizim bir çoq yabancı tilde laqırdı etip ve bu fikir yürsetken insanlarımız da çoq oldı. Hususan yaşlarımız. Namazğa baralar, bismillasını yapalar, namazını qılalar, bir söz ana tilimizde aytmaylar. Aytalar ki, islâmda til yoq. Men olarnen soñ, namazdan soñ daa ziyade bir namaz oquyım olarğa. Nu, kimerde bir... Bir hutbe keçiresiz, e, qırımtatar tili boyunca. Kimerde bir olar meni añlaylar, kimerde utanalar. Lâkin aytmağa isteyim, mına bu insanlar em özlerini aldatalar, em bizni de aldatalar. Ğaflet yuqusında qalmayıq. Bizler din ve til deymizm, olarnı ayırmañız. Ve onı etrafında daa ziyade teşviqat yapmaq kerekmiz. Bazı bir alimlerimiz ayttı, şimdi bir alimimiz ayta, anda Qurannı ana tiline tercime, ebet, ana tilinde bar, em rametli Zakir Qurtnezir tercime etti, em evelden tercime etilgen soyları bar. İşte, aytmağa isteyim ki, Quran tilinen beraber ana tilimizni ögrenüv yolları. Bilesizmi, men çoq misaller ketirmege isteyim, lâkin siz de maña çoq vaqıt bermeycesiz. E, bir-eki daqqamız qaldı zaten. Aytmağa isteyim, mına bizim alimler qırımtatar tilini ögrenüv yolları boyunca ilmiy ceetten bir çoq araştırmalar yapalar. Qırımtatar tili morfologiyası, sintaksisi, bilmem, frazeologiyası, bir çoq şeyler, tedqiqatlar episi. Amma bir danesi ana tilinde doğru laqırdı etmek, ana tilini doğru ögrenmek, ana tilinde fikir yürsetmek degen şeyni aytmaylar. Men teklif etem, mına sizler, bizler ingliz tilini ögrenmek içün A, B, C degen gruppa nemeleri bar, basamaqları bar. Ana tilimizni ögrenmek içün de bizim professorlarımız ana bu basamaqlar boyunca metodik qullanmalar çıqarsalar, er bir ana-baba içün faydalı olur edi. Siz aytarsız, ya sırları ne dep onı? Eñ büyük sır ana tilimizni ögrenüvde, ana tilimizde laqırdı etmek. E, doğru. Gülsüm hanım, Şevket bey, mına Gülsüm biologiya mütehassisi, biolog. Yoq, psiholog. Ya yaqınlarda bir yerde. Şevket yurist, adliyeci. Sizler ana tilinde mütehassıs kibi laqırdı etesiz. Kerek olsa, bazı bir ana, menim qırımtatarca laqırdı etem degen soylarnı da alimlerniñ de çoqundadırsız. Aytmağa isteyim ki, Şevketniñ evinde bir gece qalğan edim bir. Şevket balaları balalar bağçasına bara da, episi balaları, bir oğlan, bir ekisi de bu Fazile hanımnen beraber ana tilinde bülbül kibi laqırdı eteler. Demek, er şey ana-babanen bağlı. Bir teklif daa aytam, bu soñ teklif. Buyurıñ. Mına siz çeşit balaçıqlarnı kösterdiñiz de, bizler de Lâle kanalı içün, bu balalar içün yarışlar yapmaq kerekmiz, ana-babalar öz evlâtlarını videoda yazmaq kerekler. Olarnıñ aytqanlarını, şiirler oquğanlarını, olarnıñ yırlağanlarını yarışnı Lâlede keçirmek kerekmiz. Video sizge yollaylar, siz olarnı seçesiz ve olarğa episine bahşışlar, ediyelerini teşkil etemiz. Güzel Güzel fikir. ğaye. Çoq sağ oluñız, Daa bir, Şevket ağa. daa bir fikir bedava aytam onda. Şevket ağa, vaqıtımız yoq, amma diñleymiz sizni. Soñusı. Bizim siyasetçilerimiz, olsun Mustafa Cemilev, olsun Refat Çubarov, adlarını aytmağa yasaq, episini aytmağa isteyim. Episi öz torunlarına masal oquylar. Sizler yazıñız olarnıñ qarbabanıñ masalları dep, o torunlar da diñlesin, bizim torunlar da diñlesin, milletimizniñ torunları da bizim adamlarımıznıñ, bizim liderlerimizniñ masallarını diñlesin. Ana şu masallarnen ösken evlâtlar kerçekten de milletperver, vatansever insanlar olurlar. Çoq sağ oluñ. Biz, Siz de çoq sağ biz oluñız. çoq sağ oluñız aytamız. Şevket Memetov bizle canlı bağda edi, jurnalist ve ATR telekanalınıñ tesisçilerinden biri. Nevbetteki musafirimizni ise men eñ başta ilân ettim, şimdi o bizge qoşuldı. Kim dersiñ? Bekir ağa Bekir ağa Mamut. Mamut bizle canlı bağda, Milliy Meclis azamız. Bekir ağa, selâm aleyküm. Alo. Aleyküm selâm, Gülsüm Ve birden hanım. aytayıq da, vaqtımız az, mümkün olsa daa bir qaç musafirimiz olacaq yayınımıznıñ soñuna qadar ve qısqadan bile bir muzakere keçirmege tırışayıq. Bekir ağa, qırımtatar tilimizni alacaq olsaq, bugün işte biz bayram dep aytamız da, amma ne qadar bayram dep aytmağa doğru sizce? Cenk ketken yerde nasıl mümkün bayram dep quvanmağa? Men sayam, 230, 240 yıl evelsi Qırımda tek onıñ halqına degil de, onıñ bütün medeniyetine, şu cümleden tiline de cenk ilân etilgen edi. Ve biz o cenkniñ eñ qırğın, eñ yoq etici yıllarını yahşı bilemiz. O da endi 75 yıldan ziyade olmaqta. Onıñ içün biz şimdi çoq ayta bilemiz, böyle mesele, öyle mesele, bu yetişmey, o yetişmey, insannıñ añı tüşti, kimse kimseni ögretmey. Böyle bir umumen alğanda nasıldır biz ana tilimiz ve bizim milliy bilgilerge kelgende cail bir alda bulunmaqtamız, dersiñ sanki bu on doquzıncı asırnıñ soñudır. Ebet, öyle sebeplerin al, öyle bir talil vaziyetini tiklep, ebette, deşet bir vaziyetni qayd etmek derecesine kele bilemiz. Amma aqiqaten de 44 senesi halqımızğa qarşı başlağan bu qırğınlıq, soyqırğınlıq, bu, men bellesem, eñ büyükten büyük darbesini tilimizge endirdi. Ve teessüf ki, mına men endi ayta bilem, 60 seneleri, bu bugün men marafon çoq diñlep oturam, belki de 60 senelerden başlap endi bu til imperializmi degen bir mahlüq, o başladı, ebette, epimizniñ, bizim ağa, baba, dedelerimizniñ, ağalarımıznıñ, soñ özümizniñ, soñ bizim, endi bizden soñ kelgen nesilniñ de başına, tiline, ağzına rast kelgen yerge darbelerini endirmege. Ve bunıñ neticesi, ebet, edi, 60 seneleri endi rus tilinde oquğan, rus müitinde ösken bu savok qıymetlikleri arasında terbiyelengen nesil başladı bu şeylerniñ episini, ebette, ister-isteme qabul etmege ve onıñ içinde bulunmağa. Ve ket-kete, teessüf ki, olsun 80 seneleri, olsun bizim çoq böyle bir ruhlanıp, öyle bir eyecanlanıp bu avdet, Vatanğa qavuşmaq yılları, o da, teessüf ki, bizni bu vaziyetten qurtarmadı. Onıñ içün men ayta bilem, tezis olaraq, bizim bizim halqımızğa qarşı açılğan cenk devam etmekte. Bu cenkke, bu bu küçlerge qarşılıqnı biz kerekli derecede, belkim atta yaqın derecede kösterip olamaymız. Bir qaç yüz adam, belkim bir qaç biñ adam. Siz kibi gençler, Allağa şükür, üyken nesilde belkim ziyade edi, bar şimdi de, amma bu, bizge bu küç yetmey. Bu til imperializmniñ darbelerine qarşı turmağa. Mına Bu cenkten ğalip çıqmaq içün ne yapmaq kerekmiz, Bekir ağa? Ğalip çıqmaq içün, bilesizmi, cenkte nasıl qaideler? Cenk qaidelerine boysunmaq kerek. Cenk qaidelerinen kelip çıqmaq kerek. Ve cenkte kimler bar? Bar, bar askerler bar, bar böyle bir, bilesizmi, içte oturğan böyle biraz, aydı, mensiz, mensiz de bu mesele çezilir, bu cenk keçer dep degen soyları bar. Ve bar bir qaç tane hain. A o hainler, teessüf ki, bu sözni men aqiqaten de bir acılıqnen aytam, mına tilni inkâr etken, tilni, til, ana tilimizni ayaq astı alğan, böyle bir zengin, qadimiy ve büyük tilni, ne deyim işte, ayaq astı alğan, inkâr etken insanlar asıl da Göñülden, içinden olar hainlerdir. Mına bu şeyni olarğa körsetmek vaqtı kelgendir. Biz eger de belli bir radikal çarelerge keçmesek ve maalelerimizde göñülli bir gençlermi, bilmeyim kim, yürip de bazıda, olmasın er künmi, er aftamı, amma patrul kibi bir şey, til patruli olamı, Men bilmeyim, kimerde belki men bu bücetten men qararnı da qaçıra bilem, lâkin men bu şeyni endi içimden yanğanımdan aytam. Eger de böyle şeyler olmasa, eger de biz bu insanların, bazı insanlarımıznıñ, ne deyim, tilinden tutıp utandırmasaq, eger de biz körsetmesek, nasıl biz çuqurğa endi daldıq ve YUNESKOnıñ bu bütün qaydları, bu ziyadesinen özümizge de bağlı. Çünki biz bu bizge ilân etilgen cenkke suvuq baqtıq. Biz başqa şeylerni ğaliba tüşündik. Onıñ içün mında kerek eñ keskin, eñ böyle bir çareler körmege. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler, Bekir ağa, biz ile bağlanıp, özüñizniñ qıymetli fikirleriñizni ifade etkeniñiz içün. Qırımtatar Milliy Meclis azası Bekir ağa Mamut biz ile canlı bağda edi. Şimdi ise biz ile Qırımtatar Milliy Areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırov bağlanmalı. Şimdi bağlanmaqta ve E, desem onı, şimdi. onı bekler ekende, Keliñ bala şimdi rubrikamız. balalar rubrikasına keçeyik de, balalar ne aytqanını diñleyik. Evde biz ana tilinde laf etemiz. Eger de men Katânen rus tilinde laf etsem, bizni anam, baba, qartbaba, qartana sögeler. Mektepte bizge ocamız yardım ete, biz farqlı mevzular keçemiz. Fidançıq gruppasında biz pek sevemiz ana tilinde laf etmek. Anda da evde kibi rus tilinde laf ettim. Eger de büyükler körmediler, ep de bir sen özüni qabaatlı duyasıñ. Eger de büyükler kördiler, seni sögeler. Amma anda Er kes ana tilinde laf ete, bu içün anda qolay laf etmek, añlamaq. Bir şey añlamazsañ, ocalardan sorasıñ. Evde de öyle. Yañı sözler biz kitaplardan alamız. Kimerde bizge baba ya da ana oquy Ve bir yerde mına yañı söz, ne olur, biz biz luğatta baqamız. Eger var bu kitap luğatı, eger var telefon, bizde elektron luğatı var. Mına mektepte mına kerek bir cümle tizmek, sen onda rus tilinde tizdiñ, ya bir söz ana tiline keçirmek bilmeysiñ. Bir yerde baqtıñ nasıl olacaq ve yazdıñ. Mına sadece qolay, Zera Zinedinova añlata da, luğatnen qullanmağa bilmegen laflarnı qolay-qolay tapıp, tercime etip ve bu laflar endi aqlıñda qala. Demek, iç te olarnı unutmazsıñ. Bir, eki kere, üç kere qullanğan soñ, böyle bir avtomatik şekilde bu laflar endi aqlıñda qalacaqtır. Sinaver ağa Kadırov yayınımızğa bağlana, qırımtatar milliy areket iştirakçisi. Sinaver ağa, selâm aleykum. Merabañız. Merabañız. Sinaver ağa, işte ana tili kününe bağışlanğan bu yayınımıznı ötkeremiz ve endi aqiqaten de bir çoq fikirlerni işittik qırımtatar tilimizniñ alı aqqında ve añlağanımızğa köre bir çoq insanlarnıñ nutqından alımız fena. Siz bunen razısızmı? Mında razım, razı degilim. O, konkret olaraq fakt şekilinde tasdıqlanğan mesele. Ne içün degende, halqımıznıñ vaziyetine köre tili de. Sizcesine, bu vaziyetni şimdilik deñiştirmek içün usullarımız barmı ya da nasıl deñiştire bilemiz, sizcesine? Ebet, esas, esas usul bu halqnıñ istegi, birinciden. Çünki qalğan bütün areketler olsun, ne de programlar olsun, bu bizim şahsiy, özümizniñ istegimizge esaslanacaq. İsteyik bizler tilimizniñ saqlap qalmasını, demek çalışırıq. İsteyik bizler urf-adetlerimizni saqlamamız, demek saqlamağa tırışırıq. Sinaver ağa, sizcesine ne içün böyle halqımız tilimizge nisbeten böyle bitaraf? Bilmeyik, bilmeyik, ne yapayıq, demek başqa tillerni bilemiz, qonuşmaq içün başqa tillerni qullanamız. Neden sebep böyle alğa qaldıq? Ne zaman bu demek bir de bir bozuluq halqımızğa kirdi? Böyle alğa qalğanımız belli. Biz devletçiligimizni coyğan soñ, ebet, bizge qarşı, bizge qarşı işletildi program, bu assimilâtsiya programması çalıştı. Ebet, onıñ neticesinde bu alğa keldik. Ve unutmayıq, eñ küçlü Eñ zor mesele o, bu 44 senesiniñ sürgünliginiñ neticesinde. Biz yurtumızdan artına qaldıq, tarihımızden ve ilâh. Yo, demek, baqıñ, biz Özbekistanda, Kazahstanda, Rusiyeniñ bu Ural taraflarında sürgünlikte olğanı vaqıt bile tilni saqladıq. Qırımğa kelip, böyle bir rusça dayın rasslabilizmi, ne, ne oldı bizlerge? Yoq, bizler unutamız. Biz saqladıq degende bizler biraz yañlışamız. Bizler saqlamadıq, ana-babalarımız saqladı. Velâkin olar saqlağan meselesi de olar asılında Qırımdan tilni bilgeninden sebep olar Til müitinde yaşağan balalar saqlap qaldı. Biz bu balalarnıñ balaları. Bizlerge kelgende endi til coyula başladı. Ne içün degende, misal olaraq, qorantamızda kimler laf ete edi ana tilimizde? Ana-babalarımız. Doğrumı? Çünki olar balalıqtan, balalıqtan Qırımtatar müitinde yaşap kelgenler, qırımtatar tiliniñ müitinde yaşap kelgen balalar, onı dünya baqışı qurulğan, tizilgen bu ana tilimizniñ esasında ve ondan sebep bizler de olardan ögrenip aldıq, ögrenip olğanı qadar. Amma endi bizim balalarımız bizden ebet onı alıp olamadı, çünki bizim ösüp büyügenimiz ecnebiy tillerniñ müitinde ösüp büyüdik bizler. Ondan sebep biz kerekli derecede tilimizni saqlap olamadıq. Çünki til saqlanma, til olsun, başqa ne de olsa olsun, saqlanması inkişafnen bağlı. Eger de til işlenmese, inkişaf etmese, o coyula. Amma bu sürgünlikte şarait öyle edi, müit olmağanından sebep, ebet, tilimiz zayıflaştı ve ğayıp olmağa başladı. Ondan sebep. Endi Qırımda, Qırımğa qaytqan soñ daa beter ağır vaziyetke tüştik. Niçün degende, Özbekistanda iç olmadım bu qardaş tillerniñ, aytayıq, türkiy tillerniñ müitinde edi. E, yahşı yaramay o tilni eşite edik, ögrene edik ve ilâhre. Amma Qırımğa qaytıp kelgen soñ bam-başqa, endi slavân tiliniñ müitiniñ etrafında ösip büyügen balalar, ebet, ana tilini eşitmediler. Ondan sebep daa zayıflaştı bilgimiz ve endi Qırımda doğıp, ösip büyügen balalar, ebet de, pek ağır vaziyetteler. Çoq sağ oluñız, Sinaver ağa, qıymetli fikirleriñiz içün. Yarın ATR telekanalında da daa bir marafon ötkerilecek ve ümüt etem, biz sizni bu marafonğa davet etip, daa bir çoq diger meselelerni muzakere etermiz. Qırımtatar milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırov biz ile canlı bağda edi. Nevbetteki musafirimizni bekler ekende ki, bu marafonımıznıñ endi soñunci musafiri olacaq, yani bugünki marafonımıznıñ soñunci musafiri olacaq, amma onı bekler ekende, Şevket, ne dersiñ? Keliñ de balalarnı kene diñleyik, çünki ne aytsa, balalar doğru ayta, balalarnıñ fikirleri bizler içün ğayet müimdir. Keliñ balalarnı diñleyik. İsmail Gaspralınıñ ikmetli ibaresi bar, Ne qadar til bilseñ, o qadar adam ekensiñ. Men episi tillerni terence ögrenem. Lâkin bu tiller sırasında birinci yerni ana tilim qaplap ala. Men evde, mektepte, dostlar ve soylar arasında qırımtatar tilinde laf etem. Er bir qorantada balalarnen ana-babalar tek ana tilinde laf etkenlerine çağıram. Çünki tek milliy sınıfqa barsañ, yanından ana tilinde laf etmege şans az olur. Evde de laf etsek, qırımtatar tili, inşalla, daima inkişafta olur. Menim içün ana tili, bu eñ nazik, eñ dülber ve eñ meremetli til. Men öz anamnı sevgen kibi, öz tilimni da sevem ve begenem. Menim eñ birinci ocam bu menim anam. Ana tilimizniñ güzelligini maña anam ögrete. Bazı adamlar ana tilimizde laf etmege utanalar. Çünki birisi yalboy şivesinde laf ete, birisi noğay şivesinde laf ete. Men bilesem, utanmağa kerekmey, çünki şiveler, bu bizim tilimizniñ baylığı. Ecdatlarımızdan kelgen tilimizni unutmayıq. Er daim ve er yerde ana tilimiz yañğırasın. Biz Ama böyle ile şimdi utanmayıq şivelerimizge köre, Utanmayıq, sen e. Sudaq yolaqından, men Bağçasaray yolaqından, amma til tapşamız, özara laf etemiz, onıñ içün iç bir problema yoq, tek laf etmek kerek ve şaqalaşmaq. Şive aslında bu tilniñ baylığı, tilniñ Yaraştıra. zengiligi ve çoq yaraştıra tilni. Biz ise şimdi böyle şivelerni saqlağanlardan biri Canlı bağda, çünki Romaniya, bilgenimizge köre, Romaniyada yaşağan qırımtatarlar böyle noğay şivesini mükemmel şekilde saqlap oldılar ve kel bağlayıq. Selçin Ali biznen şimdi canlı bağda, Romaniya musulmanları müftisiniñ yardımcısı. Selçin bey, Selâm selâm aleyküm. aleyküm, aqşamlar hayır. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar. Bugün bizler ana tili aqqında laf etemiz. Tünün Halqara ana tili künü edi ve Yazıq ki, bizim halqımıznıñ tili, ana tili, böyle bir havflı alda, aman-aman demek yoq olğan tiller sayısında. Romaniyada yaşağan qırımtatarlar ana tilimizni saqlap oldılarmı? Saqlap olsalar, nasıl bu çare oldı saqlamağa? Romaniyada yaşağan tatarların tilleri bek yaman arı bir şekilde qorunılğandır. Kommunizm zamanında şkolada, oqulda tatarca qonuşmasalar dahi, tatarca dersleri bolmağan bolsa dahi, üylerinde nenilermen, babaylarman, qartiylermen, qart analarman tatarca qonuşqanlardır ve künümizge qadar bu tillerni, bu tilni qoruğandır. Zaten de inkilaptan soñra, revolütsiyeden soñra, 1989 senesinden soñra tatar-türk birlikleri qurulıp, bu işler devam etkendir. Apta soñları balalarımızğa tatarca dersleri berilgendir ve buman alâqalı da bunday bu önemli künlerde, tatar tili künlerinde, ana til, uluslararası ana til künlerinde sempozion yasanıla edi, qonuşıla edi, efendim, şiirler aytıla edi. Amma sizler de bilesiñiz, bu sene pandemiyaman bu şeylerni bek ete almaymız, sade bunday online kiremiz ve ya, efendim, uzaqtan bir taqım şeylermen bu tehnologiya ketirgen bu telefon şeyleri ketirgen tehnologiyaman bağlantı quramız. Sizlermen qurdığımız kibi bu bağlantılarnı quramız. Selçin bey, mümkün olsa ayta bilesiñizmi, Romaniyada yaşağan qırımtatar gençleri, olar ana tilini saqlap oldılarmı? Olar, demek, Romaniya tilinen qarıştıralarmı laf etkende ya da sadece böyle ana tilinde serbest, temiz laf etmege çareleri barmı ya da yoq? Sayın spiker bey, bu mesele sade Romaniyada tuvul. Dünyada yaşağan tatarlar, qayda tatar yaşasa da, bunday, bunıñ kibi bir taqım ufaq-tefek sorunlar, problemler yaşanğandır. Bunday söz, mesela, sizler de bilesiñiz, bizim balalarımız bunday bir taqım şeylerde, yani evvelki zaman içerisinde zorluqlar boldığı alde kitap yoq edi. Kitap bolmağan yerde bilgige bunday, efendim, Üyreneye almay ediñ. Qayerden alacaqsıñ, qayerden üyreneceksin? İnternet yoq edi. Neniden, babaydan üyrenilgen şeyler belkim de bez bek az kelgenlerdir. Amma bunday aşağı-yuqarı yaşlarımız bunı, bu eksiklikni gidermege çalışalardır. Onıçtan birliklerimiz Bunday Romaniyada bolğan birliklerimiz apta soñu, cumartesi-pazar tatarca dersleri yaşlarımızğa berile ki, bu boşluq, bu tamam bolmağan şey tamamlansın dep, aru bolsun dep, bunday, efendim, ana tilini unutılmasın dep dersler berilgendir. Zaten, zaten bu pandemiden dolayı da bu dersler devam etilmey, amma online televizordan, işte onda tatarca tili yürenemiz dep bir taqım üniteler bar, bir, eki, üç, alfabetten başlap taa literaturğa qadar tatarca tilini yürenmege, bonda yüretilmege ğayret etiledir. Ne qadar umumen alğanda qırımtatar bar Romaniyada bugün? Romaniyada yaşağan qırımtatarlarımızın nüfusı yaqlaşıq 30-40 biñ civarındadır. Çoq sağ oluñız malümatlarıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Eyiliklerde körüşkence, Selçin bey. Çoq sağ oluñız. Siz de sağ boluñız. Er keske selamlar. Ulusal til, ana tilimiz hayırlı bolsun. Er keske selamlar. Aleyküm selâm. Selçin Ali biz ile canlı bağda edi, Romaniya musulmanları müftisiniñ Mına, muavini. eşittimiz ki, nasıl şiveni saqlap oldılar. Şiveni Demek, anda saqladılar, Romaniya tili de olsa, köremiz ki, tilni saqladılar, ana tilimizde laf eteler. Bizler, demek, sürgünlikten soñ olsa, Romaniyağa yol alğanlar, icret etkenler, olar, demek, yüz, 150, 200 yıl evelsi Qırımdan çıqmağa mecbur olğan Birinci vatandaşlarımızdır. anneksiyadan soñra. Evet. Sayğılı dostlar, biz ise, ne yazıq ki, ana tiline bağışlanğan bu künki yayınlarımıznı yekünlemek mecburiyetindemiz. Faqat sizler içün böyle meraqlı bir ilânnı bermege isteyim, ATR telekanalınıñ yayınını şimdi bizim Dublâj ustahanemiz azırlağan Kventin Tarantinonıñ filmi devam etecek, Azat etilgen Django degen film, çoq meşur böyle rejissörniñ. yekün filminden biri ve bu filmni qırımtatar tiline bizim dublâj ustahanemiz tercime etti. O sebepten siziñ diqqatıñızğa seyir etiñiz, ATR ile oluñız. Körüşkence. Körüşkence.